Fefia la fo i nei tu la le tai au e te o fo fa tu ma fa filo ia tu ile mali fo mai ma fa fo nga ta tu wa tu no ile nei fo i tai au fo la so no tolu ole nei masina o uni lua fe lua se furmareono o ta tu wa lia mai male manuia e ai ole so mo buni fo i ole fa mai mo ole fa na tuina ole ono su fa tu sanga e ole malo tu o tasi o si o ta tu wa tu no le fo wa ma va lo atu ia ma le tamo te pa lau ia militiana ia e tuina foi a toanga o porokalame ole nei fo yaso e pe ona fa tulanga ai ia e fie fa fero e tu tiana ni tai au malo se fo alo se fo se lange ma vo i nei tai au ma na o fie ole sulu mai le la ele malo si telefone le so le la angi malu mai le sabili le nei tai au le tata o aso ni por to yaso nei mo mo e na sa ole Tato fa mo le ono si fata sanga tu taso sa mo le ne fata sa mo ia o por kala me fa ai o le tato fa mo le ne yaso ia fa sina tele to Maria ma me le fa tu la mai le wa mai ale fa nga tama le tai ona le la ia le wa sapi mai ai ia le va ale le fantasia malo Maria la sa fantasia le malo le fa leo va bea le pulenga tine mo ia mata fia ai foi le tato le tato o sofai ia ona so mai la ia le pe ona tato poto ai ia male mamalu le atunu a meseo ia vala aulia le nei tai au ia wa ia le tato fa mo wa to sanga ona anga mai lea o le tato solo tavale TEUTEUINA le e mai i kona whaavai ia po afio anga foi i polu masawai ia lea ua lautongia ia ma whaifoi mo lato sao i le nei tai au lea mai tau watu e ono ia tavale TEUTEU lea ono fatasi mai le tato whamomo le tai au ia fatasi e mawhale ngā pepe ia la sao le nei la o le tau ole na e pe ona whaatulanga i vai ngare na lea ole a so ai e pe ona whaatulanga i tatu solo tavale TEUTEUINA le o whailo mai fonga o le tatu porokalame ia le ua whaatulanga ma ngai mai ai wale a mata mai tai le malai whatu ona ngai mai ro le o tavale TEUTEUINA na e valu pe ona whaatulanga i wha e tavale savai wha i tavale le tapena ina i upolu nei ia whatasi ma le whaale le ngā pepe la a tina ia pe o le porokalame na o le ilalo le mtanga roengo tina mta mai tai ia le whaatinonga le vaenga na ia ngai uma mai lava la i nei ele ngate ngai mai nei le whaalinga o tavale TEUTEUINA ia le whaale lenga fo i o ie mea alo tātou motunu le whaatino fo i le malai nei ia le tata whale ngā pepe le mai tau atu e ova ma le lua se lau le wha tawhao ia wha ai lua fo i le nei tūra le tai au ma o lau se umaloa malo wanoa e wha tau sau sa o le leila tatou le mamalu fo i le au se papa ia mawhale langa i tatou wafio anga walautongia le nei aso ia e te sila ma e mai mo ane e tatonu waila ia le abatu fo ia tatou wata ia ma tatou whasalalanga le nei tai au le matango fio ia sai o le sile wha moe ua una ia tatou whainga malo o te a mai lea ma toi whaola ma le tatou ia sai sa o le leila o tele na wa aia le tonga lea ua ia masalo ole o se fa mo foi po se toe fa ma ite le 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 tato ina ia toe una mai ia sai ia taua ia to tu no ole taua na ole tama fai toe la langa ia le ia sai ia ole fa tu langa ina la fo i ole ia sai pe ona ia lava tosi ia o fa tu langa ia ele komiti fo ile ole ia sai Samoa ia lo fa pe ona fai ia le tosi no le ia sai pe ona ia lo no winga ia ole ava ia ese nei po tosi ese nei ia ile fa alinga po le fa le nga pepe le ole fa pe ona fa tino ia ile malai ile tai au nei ia seu ole e ai fo ia si tato fa fianga falanga no be se falanga no e ta pena mai le so e ia ia vai maunga tasi le fa tino ina le siva ma ulu ia o ngai fo maunga tolu ia le la fa la tau walunga iai ia tatou pese whalanga nuu
I lenei foi aso. Ia ona so lola ia mai tatou LAUGATOGI. Ia. Patino ma fa mo nei. Tatou malai nei tia pau. Ia ai le I fa mai Aloā'Ia ile TEUTEUINA I LALO ole tatou TAGΑVAI ole kasi. E pe ona masani ai Tausaga uma mai le mai tawaki. Ole wailoa atu le fa ile malo ase. Tau lei lava o lo tai mua mai ia le solo tavale TEUTEUINA. E pe ona ia le lai tu atu le malai nei. Ia o lo a faatulanga mai a ngai mai ia ona anga be fulei I luma mota nei le vai ngolo fa pe ona alala tuai ia tatou malo bala aulia me se foi ia o le fionga le pale mia ma le kapineta ia ma le malu le tatou tunu o lo pe wa I le mal I le nofonga nei ia ona le la anga mai ai ia a le faanga solonga ia o le tatou solo nei o lo taita ia mai ia ele fa ilia malu o le malo ia mafaanga solo mai lo le lava le a sila mai ai to fa tu inatu ia le atuanga ole no fuanga le nei a ole proclame le nei ia pe ona tapu vai tasi le no fuanga le nei murino Moni seu ka ni ka le ni ka ya ia le ngataina fa mai ata won manga le tutu atasi ia ma ole a o mai foi mal tato ma tanga fasala ole da kasi dinga ka ole nei Sisigāfu'A po le nei a fa tu no fase full a ono se full fata usanga ia ono to mo foi matato maftanga o tato uma lava sanga lu nei nga luenga ia le nga o tato a TEUTEUINA le tato o tunu po tato malo ni se foi mtanga luenga o tato nga lu ai ia fa tai fo ile komiti o fasara la ngo tu totas o te wala o tau ia mtato uma lava io Ko te tai foi ia le so male anga ona ole amana ia tau le lei lava io na tuol kan wenga ia ala ona ia ko nei fatai foi ele fionga il pale via mala na kapoleta ia mese por palo komiti ia mai tatou nei fa mo ia na wanga mai ia te tatou faili ale malo le mai te mix mai lei male tongi papa ia pe pao tatou leo ia mai Australia sina ase tau le lei lava ole vainga mata mo fie foi lea ia I tatou va ia I le tu fatasi ia o tatou leo ma leo ia mai o tatou atunu o lo tatou fai paanga ia le lava tu fatasi ia masani lava ia le taino me faili ia ma nota lo fa pe ona taina I pese lo fa pe ona ngai mai ai ia o mata lo na moli mai ia I luma mau tenei ia po le malai nei ia le solo tatou tawale TEUTEUINA pe ona moli mawina Vale TEUTEUINA Moamoa le Moamoa mai le tau mai tau vai atu le le savali mai ele fionga al minister tanga venga wa unga manganu polinga mai la o tavale le no mai tuma lo se ia sa ola tuma lo ana pe ia tu te unga le tavale TEUTEU Moamoa le na ia ele ko le oho lo TEUTEU mai foi ia sawa ana lo filua dia pati malo le lo tulai mai ai ia la fionga ano ko ai ono ale ekaroma le lo taimua ia po fa ululu ia foi ia le matanga luenga wa onga talo onga manganu mali ko tola le mo mai Samoa Por si la pia foi le tunu seu por kala mele nei lo tai mo ai pa sa me matinam ta mata tola te ngai male male faulu ia le atina e nu manga so tai ma ia mana ia fioanga ela te tai mai le tanga venga tinam ta mata Mereka waktu ada saya waktu awal le lungal malai ya ole mai foi le wa e mai mo mai le wa lo mai le tatou malo wala aulie le tūro le malai pe ona yai ele fo wata mo fai ia le komito tapena ngai fala talata tu o ile vai na tono lo alala ia tatou malo wala aulie ya me se foi le fe ngale le pale mia male mamalu fo io lo tatou malo
ia ina ia matagofila latou silasila mai ia i le tulaga ua tau fa'alatalata atu ai o ia tatou ta'avale teuteuina ia mese fo ia o tatou ia o lo fa'apea ona fa'alele mai tu atu o tatou ta'avale teuteuina o lo moli mauina i lenei vaega o le taeao. Tai mai foi tamaria tatou atu o lo ina le la e Samoa ia ko le malofie ia matagofie ta'avale so ia ana ia teuina o ta'avale ana ia teuina ia te loa o le mafutaga tina komita tina tamaitai ia na alu mai ai lo latou fai me lelei mafaufauga ia e tapena ai le teuina o le ta'avale ia ai o tamā ia mataulelea sa fesoasoani i le fa'atinoina o mafaufauga o tina lanu mea mata ia lanu ia mea tele na ia tatou au ia fa'alelelele mai ai ma latou ia masalo le tosi tasi ma le tosi lua ia pito mai luma tiana ia ma le tolu ia te ona mai moa mai ai ia i le tulaga o lo fa'agasolo mai ai ia a tatou solo ta'avale teuteuina e maise o le tatou fa'alelega pepe o lo'o silasila mai i ai solo mai lava ia le tulaga o tatou solo e pe ona iai o le ta'avale muamua lava lea ua taunuu mai o le ta'avale lea ia sa fa'ailoa atu ia le aitu malo foi o lo fa'apea ona teuteuina ia ma le fa'agasologa mai o le solo lenei ia komiti atinā i le fa'alelega pepe pe ona fa'ailoa mai ai o le komiti atinā ia taga mai sava'i ia lenā sa agai tonu mai lava i luma tonu lava fo'i o le vaega o lo alala ai le tatou malo valaulia ia ma fola atu ia a latou itoga ia ma siapo e pei ona iai tu atu o taga ia e pei ona fa'atulaga mai ai ia le lisi vaega le komiti tinā mai si utu salailua ia silsila atu tatou atu nuu i ia saena ia tamawhai mai ai ia tatou i tumalo e meso komiti tina matango fie falana nuai siapo ese ona mamanu ese ona whainga o si utu pe ona fa'atulaga mai o le au komiti lea tina si utu pe ona iai ia le olo vapea ona ngai mai le lona lima mai le fa'agasologa o le tatou savali lenei ia o le fa'aliga o le fa'aleleina o tonga ia po me sina lo tatou atunuu e ala li tonga ma le siapo e peila ona tuuina mai ai ia suafo tina salalagaina siapo ma ia saine ia si utu tina ia fa'amamoi koale le mafaleota
tuai au TAGAVAI o le tina ia noiva e tuale o faleolo fale vaai fotu to lima le wea manase ia ma keleka me leka le au ia o ila tona ia sava pe ona langaina po so fotina ia sala langaina ia iema sia po pe ona mai mo mai ai ia i le komiti le nei tina mai si utu ia i sala ilua ia o le whaina e tuina mai le lisi le nei o le tosi tasi e tasi ia o le ie fo ie tosi lua ia ma ie tosi tolu pe ona whaatulanga ai ia i le whamoe moe pe ona tuina mai le tātou lisi le nei o le porokalame o le whaangasolongo o le tātou whaalele ngā pepe ia o le ana lofi numero tasi lea ua mangai mai tonu ia mamamoli mai foi le latou taavale TEUTEUINA e pei ona mai mo mai ai ia o le taavale TEUTEUINA lena ia ana lofi numero tasi naua mai mo mai TEUTEUINA ia o le taavale TEUTEUINA fo ia le tapenanga ana lofitasi peiona sila mai ai ia le sa vasai mai foi ia le sia tatu komiti o mai pioneer komiti si utu mar komiti tang ia isia tatu komiti male pare leina foi o le isai o le Samoa ia le la so mai male tavale le nei ia ale tu malo wa ana lofi numero tasi mai tau atu seu o lea lava e sa vale mai ai fo'i ma tofi i tu malo i latou tawa teuteu ma se vai ngā matango fie fo'i lea le lango le sa o le lei lava fatama ia o le tu malo tu atu la o le tawa TEUTEUINA lea ana lofi tasi i o le na fo wa faasolo mai ia komiti ia isi komiti atina ia ma latou fo ia tapenanga i le Samoa pei ona iai era tau va ai atu le komiti le atina o tu atu tatou taavale le ana lokitas ia wa ese ala tawa sifo komiti komiti tina fale alupo ia le foi e anga e mai ia failo mai ia ala to foi ta penanga ia le Samoa tositasi e tosilua ma le tositolu e ona sila mai ai matango fie fai o le memea ia ai o ie fou lava fatoa mai ona lalanga ia ma au mai foi ia e faali le nei foi fa mo o le fa na tuina lava o le tatou malo tuto tasi fale alupo o latou o suafa latou o tina na lalanga ina ia nei ie o sose tau finuu Fatima tau finuu seula le moe epifania na upu pipiana Yosefa ia mau ia le itu malo fale alupo e ia le tositasi ia ma tositolu ia nisi ia o tatou komiti o lo whaangasolo mai pia lava ia mo sa taua le ini sa taua e ono la tau ie o le tosi tasi ma le tosi lua
sa tawa e lima la tau ie. Mamalu atu e lima ia sa tawa. Yo sa fai lewa mai mo mai ai yo sa fai de wilu matonu lava. Ya ole mau tolu ala lai le au bala ulia. Ya mai se foi ya ole mamalu le tato fainga malo le fio ngai le pare mia. Ya mai se foi ya ole mamalu mi star ka pineta. Fa pe foi le pa yalasi. Ya o tato malo bala aulia ya male malu lava o Samoa wa fifio mai muli no nei moli mawina fa mai moya tina ya la ile lato fa lele nga pepe o fa nga solo nei ya o pata mea na mo tawina na wa fa solo mai o pata mea se fulu valu le fa inga o lato i le fa inga se fulu valu to si tasi valu to si lua ia tasi le to si tolu. O tato fale langa nei se olo amai ya masuafa o nai tina ia po tina matama eta isa nafa male langa ina o nei ie tele mai tau atu pe a patamea le pito i tele ya la tau ie wai o lai sa wale solo patamea fa malo fo i nei tina komiti tina o afio anga nei ia ile fatino ina o le fale langa ia na langa ina ia nei pe ona yai ia o le famtalanga le o mai I mo le komiti patamea tina patamea e fa pe o le fa ingo tina sa na langa ina to lus fun male lua se fulu lua tama ita talavou tama talavou nei e mai le se fulu tolu tau sanga I lunga le tolu sul fata sanga ia potato va aila ia se fulu tolu tau sanga wo lo le langa le ia silia male to se fulu tosi tasi fa lele Luas fu fitu la fa inga o ia fa lele. Se tasi le nei o fale langa to atele mama o popo. Ia so asi e singa. Malang fu fonga fia. E to atele foi tama itai talavo o lo la langa. E atangia mai ai. O lo o tu fa solo le nei fai va lo filima. E le isi ja ngā tupulanga. Sa fai a fo i le lato fa le ngā pepe la sto na I va o me. A o lumana i le satina. Ma lo a wai foi tono le nei fale la langa. Se tama itai pito sili ona la ititi se full tolu ona tausanga. Ia, o sa matati lea. Ia, e faisia o foi tausanga o. Sa oa. Ia po te nei te o leo a lalanga, mawhai ona lalanga ina ia le ia Samoa. Ia, o sa lenga le nā walo alo mai. Sa lenga Moamoa. Te ona mai mo mai ai ia ile maboli na mai la tu tavale TEUTEUINA ia ali tu malo ia o sa lenga Moamoa. Ia, o le fatoa fa mai a tuita luma ia le komiti tina patamea. Patamea lea patamea lea. Sa ola. Sa lenga Moamoa la na wo o mai. Tavale TEUTEUINA le na ma le tau pou o lo whaapea o na iai I lunga o le tau le TEUTEUINA le nei e sa lenga tasi e pea foi ona talatala atu foi o tapenanga lava nei e le ngata I e Samoa o tapenanga e tapena e tina ma tamaitai o le TEUTEUINA foi o tatou tau le TEUTEUINA nei I vaainga e se ese ia o mawhaufunga lava ma TEUTEUNga ia e tapena ina e tina ma tamaitai ia ai sosoani ai ia tamama le au marolosi ia e fau ma fapipi ia ma faufunga nei o tina I te unga ese o tawa de TEUTEUINA e pe ona mai moa mai ai ro tatou atunu to tele fo ila tu o lo sawa vali mai le moli na mai o tawa de TEUTEUINA nei a sadenga tas ia te mai a tu sa lenga re na lo ilunga o tawa de TEUTEUINA nei ia mata se ma tau pou
lunga o le tawari TEUTEUINA ale tu malo sa le tasi tu malo sa le tasi ia o lo apeo le tula i mai ai le te ngele ni fai pule ia tila fono David Hunter o ia tonu na o lo apeo na tula i mai ile tu malo sa le tasi le foi o lo moli mawina ia le latou ta vale TEUTEUINA o lo iai i le wha moe moe nei. Ia le ala o mai moa mai komiti kina matawaitai mai puapua le tonu lava o mai moa mai ai le mamalo si o tātou tino Samoa nei ia ma so si tafa la fo la rangi o e mo mai fa sa lo tu Sauniga le i tu lau o le tātou malo Samoa ia o le tau mawhai ngara e mamoli atu tau rumanga uma o le whamana tuino le ona si fufate usanga le malo tu tasi o Samoa i o isi nei o vaenga tau o roo iai i le polo kalame i lona aso mule mule nei e tau runga iai le wha moe moe o le patipatia i a matapisa le malo tuto tasi o Samoa o ono se furfata usanga ia talu ono tātou tuto tasi ma sao loto mai i pulenga e a tunu tele O lano le nā wa o mai ai ia le whasolonga. Sa-sa-ai o lano Mitina sa-sa-ai tina ia mai awalam sa-sa-ai. Meja watu nawa mapu mai ia le faile al malo ia nawa matal tiutea salailua faile pua salailua ba fia ia ma ia fa tasi lungo le malai e a fa nga solo tato solo ta vale TEUTEUINA fa tasi ia ma le fa le leina ia o le ia Samoa e pe ona ia ia komite tina e pe ona mori mawina i le nei foi tai au ia o le falelanga malai fanga e valu le fainga la tau ie ele ese tos tasi ia na le tosi lua ma le tosi tolu la fainga tina le falelanga to aiva tamai tai tala vau ia to atasi e pe kosi kasi pe kosi lua pe kosi kurusero i kusa mala ka mai e kasi ala ka pese ia lava le ile fai ole vai vai male le lea mai ole ie oi ka fia fai ie ko i lava sa ole le na ia tele ta penanga nei a kopiti ese tina o lato fai valo fia au ia leile le langa ina o le ie Samoa ia pe ona mai tauina ile nei fo i tai au matango fiere tau sa ole le Paolo ile o malosi le susuru le la ole Paolo sila fie le tulanga le ngapa tia ona itina le fia tau sanga ma le la tau sanga atoa tau mafainga mai o le lato sa ole nei tai au lu ua i fanga le si lea falalanga sa au mai lu ua i fanga ia lu ua i fanga e lima la tau ie tolu le ia le tostasi lua tosi tolu le fainga tina falalanga to valu ya tasi tamai tai tala vou sewo nai fa matalanga ia tau tolau atu ia e mai le matanga le tina tamai tai ia tina lu ma so tai ia e fa malu lu atu inai komiti ia wa mai atu ia ona ole tulanga ile le mau atu fa maunga ia
Lato ia matuna pena ona wa fai lava si vave mai o le sau le solo. Ia ai lava se taimi. Ta to lau watu ia le tau mawhainga ma le sau fo ingai komiti na lewa anga mai le komiti e tina i paia. Le nuu le lefa peo le nuu paia. Ia sao le lei lava nuu paia. Anai o le fo ilo lato sau. Ia o paia tasi ala lato ia le na. O le tosi tasi. So lima le whainga o tina al whalelanga. Ia komiti e tina i maunga. Maunga lewa mai tawatu lewa ngai mai lumatonu ole. Ole malai, ia e sei le itu leo lo iai ia tatu tawale TEUTEUINA. Ia ai ule toi pia lava i lato lo iai. O maunga e tolu lato ie. Tasi tosi lua, tasi tosi tolu. So a lima le whainga o tina al whalelanga. Ia, so a mua mpui pa, komiti e tina, mata maitai, so a mua e a mpui pa, whale ata wha. Ia, e peo, vaenga leo, po le itu malo leo, le te pena ina le sia tātou tāwale TEUTEUINA. Ia, e sei, mapa ai atulo iai, ia, i komiti e tina fo i olo whaapea ona te pena ina, ia ilo lātou lima, malo lātou ma awe ala i le lalanga ina o le ia Samoa. Whale ata whale nā wa ngai mai. Mo le sira fia le atunu mai moa mai o le au whainga o tātou ia e whaewa i le nei tai au. E lua se lau se fulu ma le tasi. Se lau se fulu tasi, le tosi tasi, wha se fulu lima le tosi lua, lima se fulu lima le tosi tonu. Se vai ane ar komiti lea vai mai vai a whai a whamole tiana. Komiti vai a whai wha la tau e. Tolu le tosi tasi, ia tasi le tosi tolu. O se whamatalanga e le komiti lea vai a whai. Ia to a fitu lea whaingo tina whale le langa. O lo iai la tau nei le maketi mausali mai tonga. O lo fata o sole la vainga laki la vainga ia ela ko mageki e ave ela tau ia i masina taitas ia a fai o masinga uma ia pe masalo pe duas furwafe se se koleki ale a fionga vai a fai sole ki mai tau ina tonga e fa ngale i le tau la tova ero no wingo le i me mea le ia fafte ole me ola tu penga pa anga ma vai a fai Wale le fole wa ma watu ayo nei i savai ile mi mika mai ia konga i sila ko fa mo tele le vai tu ai seu vetai ma lo si sila lu tatu watu no ia isi o tatu tawani TEUTEUINA ia mai salenga tasile nai pe ona iai ia o teine o le fanga one si fanga i fanga ia lewa hanga i mai e lesi tatu komiti na tina si ufanga i fanga i savai ye pe ona iai matango fie fo ia Samoa lo fa pe ona fa ali le komiti na ia si ufanga ia tene o le fanga one e tolu la tau ie tasi lua to fitu la whainga o le whalelanga o le whalelanga lea tene o le whanga one o le tina matua lava lea e la langa e fitu lua tau sanga sole ia o le sila le tina o lo tu whaasolo lana tālengi e le tupulanga talavau a lea foi a fioanga no winga ero si tina fo ile wata auto pe ono fali lai malosi atina le malosi fo itama tama limo tina e la langa kama ia no le malai fo mai le tae ao fai sina malu tae ao sa fa ilo ai lana ie male na aso kama ia le wange fala de la vez si ale la vele ali ia e a wako kau le fala ia ngale a wako mai kua ia ma lo lava mai mo mai tata watu no ia lo fa solo mai pea tata komite tina ia ma fale la langa matango fie ma suve filoi
ia le whaamoe le tai au nei sapali Ia, TEUTEUINA o lio. no lio ia male whalitua ia tuli le olo tai ia mai ia le la tau komite fo e pei ona iai. Ia. O le komite tina sapali e tolu la tau ie. E tolu le tostasi. Ia, toa lima leo whainga o tina le whale langa. Leo le aila e maua ili le e matu lalo matua lea, le tina matua lea i sapali. E fitu sifu tolu tausanga. Fitu lua i whangongeoni. I whangongeoni, ia, ai fitu tolu i sapali. Ia whasa lele umanga i lo makuanga. Whawhetai lava i nei tina matutua, ia maulu sina fo, ia stata watunu o loo. Maua pele malosi, ia, mai moa atu i le awhionga i le ali pale mia malona whaletua, i le matango fie fo i o tūlanga i tau mawhai mai o nai komite tina, i o au whanga le nai mai tau atu Au whanga, ma ngai solo le ia lea e fua mai, ia mawhai mai eva mai. Ia, e whale whainga o tosi tasi au whanga. O se tasi leo whale langa o loo langolango ina le tosi mawai i saola. O ile maua ele tosi mawai. Wai e se whale whaatu langanga o tatou ie. O le lau maua tu ile le ngole ie lea tosi mawai. Tosi mawai. Whaafutai o loo maua mawha maungongo whala langa o ie o suafo i la tōlo langa i le tanga luengo tina. Teino leanga o seu wau saanapu. O e mawane tiana. Saanapu. Ia o saanapu e tasi lato tosi tolu. O le tina la langa o whaaea mai whea. E toi fo ia tuai le taso tosi maua e lea mai au whanga a seu. O tina la langa. O Amy tua lau le lei. Mine ngale fiti langi tua lau le lei. Nai tina la ia lea na nafa nei ma le tosi maua e lea. Mai tau atu lewa fio lava i le maru nei ia tatu malo wala ulia. Ia ele whangutalai. Ia bauta. Amerika Samoa. Amerika Samoa. Ia wa fio wai fo i le fionga lea o malo le malo ma le masiofo. Ngai le ripa le mea e o tōla i matalo talo atu e le komite tina na tau foi o loo tapenaina le nei a whaamoe ia po le lefo i tawa le TEUTEUINA e pei ona mai moa mai ai. Te loa seu lau tau mate le mele wai ei nei. Mau ki ingoa e whaatau ia le au malanga mai Amerika Samoa. O se aso fole nei e laki ai ia komiti nei o mai malatou ia le tosi maua e lea po o tūlanga na mauti no alava e tau lia ia nei tina le nei poitai au. Lanu wai wa ainga ese o nei tae au. E ngata i taawale TEUTEUINA o tō ninga le komite tina ia e mise fo ia o ie Samoa o lo whapeona whaalele le tae au nei. Ia, ne lae tu mai luma le ata o le a fionga le sa whapito. A fionga fia mea na omi mta afa. Ia, le uluwai pale mia tamai tae o Samoa. Ia, le nā fo ia whaalawi loa mai le tawa le teuteu le nā. Mana ia fo ia se fo le la taufi. Ia le tu malo le whanga mwhale se la. Ia, nā olo o tai mua mai e tamā o le tu malo, fio fo i le minsta. Ia. Sura kabinete pe ona ia le olo o ia tai ia mai ia le solo le nei o la tu tawa le TEUTEUINA. Au le leile tawa le leo o mai ai le tato me poe ata a seu. Sa o le leila. Me le fe tuoie. Si fi loiva ainga ese o le nei asu. Ia ai longa na momoe na tina na po wai o tina mana na o ia le lei uma tu au wane ia se me masepu ia felesi fungala au
ia. Aua ne ia se pito e pa u I lalo po le fatu le te wai lunga ole tāwale. E o I niu io ke vai a kuilunga o koe felesi ali ole le ke vai a kul kāwale le asoli. Te ungana. Ia o fai valo fili malawai o tina o le meo le teuteu. Nga tau le teuteu o tāwale. Ainga ese TEUTEUINA I LA'AU funga LA'AU ia ai mai se ia o tapenanga o lo ia le fa'aleleina ia o le ia Samoa pe ona mori mawin le malu le atunu o le lava wa I le malai nei ia mori mawina le nei fa mo tau e mo ia ona la file sa fa fi ile fa I pua sala ilua ale ko e mau le leva ngoa kama e vai atu ile au le fa ile a fai pua sala ilua ele au small au sconti le ka kola au sconti le ve ule ka mai foi ia stasi foi o komite o leo e vai mai a LAUGATOGI komite tina matafa'a tolu la tau samatau ia o le komite samatau le foi o lo vai le malai nei ia a LAUGATOGI e pe ona iai Pe o lewa tele na mai atu ia komite tina mai savai. Pe le sa abre fa Moamoa nai tina mai savai. Ia lewa mata mai ia. Fale la langa tina foi le lo'o mul fanua. Fa eva mai la tau ia. Ana ia le sila foi a lo tatou tunu o tatou malo vala auria o lo ile malai nei. E mai se foi o lau sila mai fia lava se vai ngo mau mai fa sala lango nei tu sa watu wala tu lau le tatu malo e o tu langa na o ia I le vainga I o komiti le foi lo o le famtalanga le a mai I le mtanga lo tinam tama itai a fa ingo tina la langa to afitu tina matua fitu fulu tausanga ma le fitu fultasi o le isi le o fale la langa o lo tua iai le malo I Samoa mo mia mo me alofa ma fa'alo alonga mo malo mai fafo ona o le tele o ia e vave mai ona langa ma le momosi ma mata la langa e le tala anga fa mau le e tala anga lo fa mau wina fo na fa le langa fo lo sa wa so se fa mo la vale malo e fai a falo alonga ia o falo alonga la nei e tau mate vo tato po ai le ia po ai ale ala ma wa tu I tele la le sao le afioanga foi lo e mulfanua I tapenanga tato malo I tulanga fa pene sao le lei yo ina I no le no po isi ia foi lo le fa fa foi America ma sa o le tala le la o le tulanga fa tai ai o le manai o le malu o le nei tai me le tai o le ai se timu ia talo sia ia le lofo le li ia fatu mawina le matango fia ma le langi le lei o nei tai au ma e a fuafuanga si tato malo to e pau le nei o le aso ia ona uma foi le ia a fuafo e mai a lo fa mo le nei o le fa ringa tau TEUTEUINA ma fa le nga pepe no tato se ro le fa fianga muli ia fa fianga la vai e pe ona fa tu langa i tato si mauru ulu ia ai te volunga ele tu malo le fionga le di palemia le la tu pena ina le pese fa langa no ia ma le tawonu Mista kabinetcha malu la LAUGATOGI fa pe la vauna mai moina le fa mai moire nei e pe ona yai ia ile whaanga solonga o tātou tāwale TEUTEUINA ia ma le whaalele ngā pepe a komite tina SS
ia sa faapea ona faalele a latou ie Samoa i le tosi tasi, le tosi lua ma le tosi tolu i lenei fo'i taeao pei la ona matau atu ia le ua failoa mai e ono taua le teuteuina ia e ono e pei ona iai ia e maise foi o le solo atina o komite atina ese ia sa vai ma upolu nei ia o lea sa faapea ona auai mai ia ua lava le faamatago feina o lenei foi faamoemoe o porokalame faewiiu ia o le tatou tuto'o tasi o le ono sulfatausaga o le tatou malo tuto'o tasi e pei ona iai ia seu e whaonga le taimi nei e toe laulau atu ai na tatou komiti ma latou tau mawhainga fo isa e Lenei Tausaga o na lea sa misi ta whasalaunga ia nisi fo i o nei komiti mai e lai fai fifa funga mai ia latou a inga mafio anga lai mai moa mai ai wa fai lava si vave mai o le porkalame lea na le mawhai atu na mau atu ai le fasisilanga i bol whailo atu fo i o nei komiti nei ia mo sa vai whalelalanga komiti pitonu usatu paitea lua rau whainga o latou ie o tamaitai lalanga po tina fo i lalanga o Wanonga le malu ma Caroline su ufangalilo to afitu le whainga o tina lalanga ia o le awaluma ngatai vai o le tamaitai ia whawhetai mapusua tasi le latou tosi tolu na whaalele nei tai au ia o sauao ma tamaitai o ngauta vai aso tasi tui safia o sa mani ia masowa i merita lai vaa tolu foi latou ie tasi tasi lua tosi lua komiti atanga matau aina to ilolo so na lau fale tuai poto to ilolo luai po istolo maria poto fai umu e fa le fainga o ia lima le fainga o latou ie komiti si utu tina la langa fa momoi ko ale le mafaleota tuai au TAGAVAI ono iva e tuale faleolo fale vai ai fotu to alima le waia manase mameleka le au sfultasi le fainga o latou ie liona o le sami fonga savai tina la langa to afato e tu tise pulo tau avai na tia mo le oiti mo teo le afanao ai matau Elisabeta lui whaangata kasio whai lavasto a tele o le lisio na iti nama tamaitai la langa mai o tatou i tu malo ia o le komite whale lima si auta la veai vai mai la afaese tau pule sale vao tuputala taitua ave mea faupi i tone au o mala solo. Komite o whale a lupo, so se tau finuu, Fatima tau finuu, oi o vaenga le lewa umana la watu ana le la o nai komiti ele i o ele ta whasala lau lewa, tau mawhai lawa e a watu o la to suafa, ia mawhtanga tina ngalo whale a lupo, anga sa se o mautafa, ia ma tau sisi i titi. Se mo tafa. Ia. Kemi lele or kemi ole si kemi fainga ka nge wo ye fa fianga kinga es la ofia maka kemi ngele fa ye ia. Kemi rona de ka wa kala pola. Kemi nge wa. Lo wa kala dance floor Wa e kinga ia nga mai ale la kai fa me ki e si pese. Ola ko ofisiva ia ngale ia lele wa maka mai o. Mana ia le tau sa ole sole pe ona iai fo ia le la tapena mai e tatu fa fianga ia o no winga
o se tau talawhiangai le rei, po le temi talawhiangai le rei nei. Ia wa tātou te rei rofo i lewa uni, ia mare maso loto le fiafi, e te ota urun ti munga. Ia o mana ira nei paolo mo tātou whawhiawhianga o lo fofo mai. Sa o le lei. O ke mingei, koe ka whiawhinga ka le silo makua. Ala e musu longa la sa whaat ko inga au kafa. Wa inga ese na olo e mori mawina i lau sirisira ma lau whaafonga mai i mori nuu nei. Tulanga le ana e taua tiana. E mana e fiu e vavao aku ele ai. E fiu ka ko e vavao. Fiu e vavao aku. Mai e ka whenga seki me sisi pese uman pese la so me nesi so mai au wange. Wai ke fa ko nga uman pese ala ko alwa ku ia. E lope ke wa. Basa ko ke ngir chiche. Fa mo mo macam tangal wenga masangi macho malanga tuen mo tere sala fai. E te tau wana e se macho plan folia umora ka manol pese se fa o ka ia le fa mo le ma tune sa mo le ngalo e sa fa ina fa masino oi le vai asol ngana sa mo ia le sa fa ina fa masino ia tu lo foi ia le wo mai ki nga susu e mai ia we ro fi o vai nga basan jana usa e kuro le pa mo fa pe ti na mo le se vai io tatu mautino o angana tatu te vai ai i fia me io tina o le si foi na tu langa le tala no ai foi tatu tangata mai atu no mau e ka ulo skinga Samoa aua e fai me mafai a ka kokinga e le popole pole pale mia po ai maro faralongia e fai la ko show e fai pasiva ai ko inga me ai e makua alu mo kua ia i whenga wangkanga pa ai aku lele o mai lalo o le taimi nei o tina lato taimi le nei whalele ngā pepe a ia o le taimi o tina o la tau e tō mua i ai e tō e tau alunga foi e tina ia vai ngā mea whape nei lona ta ua na pe ona mai mo mai ia lisi le atato au whawhiawhia le pe o le anga mai le tū le sauni atu ai mai se foi o tato au whawhiawhia le siwa whale anga nuu ia masara foi o lai tāpena mai le lai tū watu le malai ai o le tūlanga tāua o tato iai lava i porokalame whaai o le tato tūto atasi ia more nei foi tausanga ono se furu tausanga o le maro tūto atasi e pei ona o tatou patipatia ai mai lava i le aso fu le aso sa lotu le sa fai ai le sauina lotu te tara lo ia le nei fa moe ia pa aso mai le aso ngafua o na nafi te le fa mai ai le so ai longa se Samoa ele o mita ma fa me melori ilana nganu ia malona atu no le nei foi taimi tatou tau fai o mai le nei vai aso ia manei aso e tolu e peo na tatou moli mawina ai le matango fie o te unga ese ia o a mata mai lava i au sina le tatou watu nu se ia o lava i se au pito i titi sa tau fai tongi le maa le nei fa moe ia o te fai atu seu e mana tua pea ai longa e ngalo i le nei Tausaga ma ona tau alumanga foi fu atu iai tiana le porokalame ese uma le sa mori mawina te vai o tofu sa uma iai ia le tatou watunu ia pe ona iai ia le solo foi le fa alo i le asonga fua ia na wa iai ia fa la portonga ia o mtanga luenga le tatou malo ia o savali foi ia fono fa vai ia o aonga ia o foi lai fa fianga ia a fioanga po itu malo ia o tanga tamama tina matuo tulanga talabou malo sore no po le fioanga ia ora na finta to mo mawina pena malifa lava de fa na tulanga foi le o fa linga savali bisa bodi mawina le son na
Ia e ono pe valu ia o ngatulanga lua le sa va pe ona lautongi ala to te faira na foi vaenga ia wa alu ma fa na o fa idipu vai ka fa pena e pe o tato mori mawina o to fusa u ma Samoa atoa i fa fianga pa por kalame o le nei fo ia tu to tase pe ona Lenei Tausaga ia o stulanga le sa o le ia o le si vaenga lena a mata mori mawina mai lava ile aso sa ia se ia o mai lava le nei aso tonginga opa sa o soli e te ro e se o e ili si vaenga ma to wole me faina sa vali le ile sa vali le sonfu wole me faina sui of ia wa pisi nai ia nai au sui wa wale lo fo e si vaenga le me a fai ia wa fo ile te mine nei il tato atunu ia show I love a piece fashion show vo ile fai ale show kangaka ia na la ia matulanga fa pena mawa malai fa le fa tumuli ale tato malai tia fa nei le nei tai au e pa wal te talo ia fa tu ma wina pele le o le tau ia malai tulanga ile savili malai a tele le malu mai le savili ele malo sikele ioi ai Paolo ele o makua suru foi ele lá ele makua Paolo ele o la ele o asare la ele o malingi kimu ia ai o le Paolo le fai on fa tino tatu fa fiang ia ele le foi vai no le taiao fa fo ia tatu wa tunu ia au tau mo fai pe mo le tu tau manga o toi o le fa apna tuina o le tatu tu to tasi mo le nei foi Tausaga pe ona iai tau fio finga ta mal vai manga tasi tau fio finga ta mal vai manga tasi o ile vai manga tele yo ali mo tama tai fai onga tele na la to tai ia au siva la to ia o ia siva to tele le na fai onga tele la vale sao o tamali i fo ia malo tata watunu ulo ile ta le ni le siva maulu ia po siva falanga no ia tato ia le ala te vai atu le awai mai i le vaenga le ia male tu malo vai mangatasi le stasi le tu malo tele fo i nei i talfata ia pia le lava le ala le nai pe ona mai mo mai ai pe mo mai tato wata le tua le la le sa uni mai vai manga to tele la usiva tele la usiva ia vai wakava male fare kapoleng kusa luma a ko ole mo tafono o tata watu no le wa lau pai mai ai ia le itu malo le ia pole au siva le a le vai maunga tasi le fatino ina tato maulu ulu ia ona o mai la ia le ia ngangai fa maunga tolu la tau le fatino ina le tato pese fale anga no ia matawalunga i loe la tau ia tulanga i fafifianga i malai nei i tia fau ia vai mongo tasi au fia ia fio anga i o le tong a laulii le tongo ma ia vai lele ia mfangari vai mongo tasi na rono winga ia e tele a fio anga le tu pa tasia ia le a moi moere nei tu malo o vai mongo tasi o te roela atu ngole malai mo le fa moi ma le fa fianga au le ia matalia le faafiafiaga vai maunga tasi e te talo atu so mai i luma so lai titi anga i o i le tau itu malo ia maua uma e tatou malo ia le tatou au siva atoa fa so mai tele i luma e sila atu a tatou malo yo tou lau fofonga matango fia le toninga ia le nei taiao ia sasa maia lau fionga le minsta lau fionga paunga ia male mau lunga o le tu malo o le o malu tawe ia i tia faunei ia wone ngalo ia lo sila mai moa fionga ia tau anu fai ngā tupea
le wharitua ia ro ai ai uli. Mautou ai ai uli ai tua i ona whaiva alo filima i le tau aveina o le sao le aturu. Ia o Lenei Tausaga e tusalo nā whai, ma le lua se lau, tolu se fulu, ia mai la fioanga o laulii, le tongo, vai lele, ia mawhangali. E mua go mākou whākulou, le malai kia whau. Mākou ke whākulou foi, le malai whau ku ngā kangi a Samoa. Awa o le ua poko ai moli I fuki a fuekasi. O kou paia mau kou mamalu. E le ka whakauri maiga sa mā kou wha makalanga o kou sa kakapu mo kou kui whau. O kou paia whau whikaka mo kou mamalu whau I sili. E le koe kapua inga gia mā kou upu. Awa o le whiriwhiri o le wausa ua uma o ngā uwhi pōpō. Makapula e mā vaenga. Ua whakai maungolangi. Wa kangafa le whaia, wa wheso kai fo I kaulunga sa, ai aunga sa mākou wha makalanga vai. A o le masi mai o le whalasinga ka o le vai maunga ngumelakas. E kali le wala au wha alo lo kākou malo. A wa le koe aso ngai Moamoa, o le wha moe o lo kākou malo. Mākou kakalo, wha malou mai a o lofa o le akua. Malu ai le wha moe o lo kākou malo. O wale koe aso ngai Moamoa. Mākou wha pelea. Usi le wha fonga male sila. Ala wha fia le vai maunga ngumelkas. Vai maunga Sauniga. Ia sei papati mai o naua, fou mai vai maunga tasi. Ora na siva whaaloalo. Ata mo fia le tōninga lanu uma le iuri. Eti lanu pai, ma sei pai.
system. Yo, ata. Ulo la wele kusama ule kesasai. Yo, halu akapau. Pese marosi. Yo. Yo, wala ya. Ya wala ya. Pese mai. Pese vai mau matasi.
Ata mai, bye bye. Ata mai lo uso. Alo ga no atasi mata ho kia ka nana. Mata ho kia ko tenga banga susa. Alo le ao. Mata ho kia. Ya. Iya, ata mai mau macam. Yo, maro si mai, dua mai. Ya, wili ngalama le cuma lor vai mau matas. Marie, Atamai. For our non-Samoan friends, a Ma'ulu dance usually depicts a story, words or ideas, and is told through singing and dancing. Many of our cultural themes, we dance and we sing about respect, love, our history, our family, our villages, or our special occasions. Today is another special occasion for our country as we celebrate the 64 years of independence of our beautiful Samoa. Ya, kita mai mau macam. Besi. No, vai pati mai, o naua, vai mai foi. Ya naua, saun mai lato. Pato pati.
E kele kai ao ai le lau kai ao. E kele fo yaso ai le lau aso. Ao le aso. O le wha moe ale malo. O le fua mua le ale au fionga le lipa aluia. Ya, kelenga. Lou kule mai lo kaku malo. O le kau alunga lea. Ale au siva. Ale ku malo le vai mbonga umelkas. Mako varau fa alo i la fionga. E au malu lo kaku malo. Palau masiofo. Le aga e whainga ka oi o le kama kauanga. Ai ke a fia o le malai o ngigipa mapungi ala va. E pola pui la o fionga. El mamalo le kumalo o le vai manga ngomele kas. A fio mai. Sa e lo kako kaulunga. Kai o ko anga ba kausi. La o fionga. Kare bol. Balmia. O kulaua fakapa kamongongi. Langa oil kama o le akungu. Malau fionga. Pala fionga ile. Kaungu fainga. O oil mapsua sao. Sao le giu. Ringa pungai. Mako varau aku malanganga falo. Afio mai. Kau alunga le alo kako kumalo. Kako fainga malo. A fio mai a makala mai au. Leo a masi mai le fala singa ka. Pai o kapau mainga. Wale fio mai o le giu mo ngalo. Le fio mai o kuria pupu. Le fio mai o Samoa. A fio mai o Yala Kamba. Papea. Yalo kamai kaio. O le fionga. Ile miska o le gai kumalo. Le ala sa. Au are fa moi o le so. Manguia al fa yungo le kaku aso. Le au a kakala no kaku fa moi ile lua fe kala. Pungai. Ya. Ya le yalo le kumalo i langa fa suanga o le kaulunga. Le fa yunga o langa fa fianga siva fa alo le ngiaso. Ya wale fa mga kuinga o lunga ungu se furu ma le fa kausanga. Pa kai le fa lele sa le bolu. Ye le mangaku. Ya ole ya fioku ya kawangu fainga Kai ke kiwa i fa makala o i fainga mea le kungu olewa kawa oinga fionga laude mare ko kawangu fainga pea mare fangau mare ainga kakala le kawalunga mai monga kasi se fulu afe kara ya fa masa usawir kawalunga le Onga ia so se vai maunga kasi dua kolu fa ia o kako kaulunga le la fai sabia ya le kuelaki ya lewa no fa mai ale fa kai lo ko anga ba kausi ile kausinga o moko ko fio aile kuyaanga le le malo alo lofa awonge ko kamilo mai sesi ku le sami le mele fio aile malo o lewa fa me alo fa le malo man masiofo ko lu afe kala ko kawalunga ya fa masa sawia lo ngawina ngara kasin mingu ker kawalunga ngawa over ko kupe Moamoa.
Ia o le nā ua taualunga ma whamai a mai le sao. Ia o le tumaloa vai maunga numero Moamoa po o vai maunga tasi. Ia I le lātou siva ma ua Ua whamalo, sa sa ma ia le nei whamalo. fo I vaenga o le hawauli. Mai mo mai ta tu tu ele fa pe siva ma ulu sa fa pe o au dai ya ma sa tu ma lo mai mo tas mai ma la tu ko lunga ma tu fa pe fia sa fa pe o na sira mai fo ia ia ta tu wa tu no uide ta pe nanga vai mo tas Matango fia foi le whawhiawhianga ia male sao foi le itu malo vai mga tasi. Lea mai tau watu e o watu masalo la talata le tolu se lau ia le au whawhiawhia whaopopo ila ia male au tapua ia pola tau foi sa tua atu o le tatou au whawhiawhia lea. Ia ai mata ina foi le tūlanga le tawalunga na whapea foi o na a whio mai ia le whale tua o le palemia ia sa foi ia awa o lona foi tu malo lea a seu. Le lava ia mai tau o ia e lo se tape nanga fai ngofi wa o le tu malo le fai tolo lo wina no i tono le tu malo le nei ia lo no winga e fai nga tau no tu wa te sia funi do wa ese no ia me salo sai ese no fo nga sa tape vai ta se la tu tape nang ia o ia le la tu siva e pe vila ona e ta wa ia i la tu e le leite le tape na ino meni o siva Saro ila tu una sa tele la tu sa o tape nanga o fa mo nei e pe yona mo le mawina ma fa fonga fo ia te ita o tatu tu no malo vala aulia ia i tape nanga o le siva ma ulu sa tu pata sia i pese ese fo i pe lima pese sa siva ia ale mana ia o la tu tape nanga e pe yona mai atu ia ma le la tu taurunga le la wa mai tau atu ia o la tatu se e fa fia nga munu ia o whaafianga lautongi au le whaamuna tuini o tuto tasi o Lenei Tausaga. Le pese whaleanga nuu lewa tā pena mai ina ngā ngai whamaunga numero tolu. Ia, masaro e maana ia hoi lewa wa te tau mauna mea na tawalunga e le tūmalo le whionga e le li palemia. Tau le nei lava. Telefo ia le tūmalo ore nei le vava ai atu iai. Ia pia mai tauina i pasi fo isaba modi mai ai ia le ala ua sa au ni atu ia mole lato wa fa fianga ia pe ona pena mai ai ia fa fianga muli le o le pese fa le ngano mo lato tau walunga ia ona tatu walo fo ile ia I por kalame o fai o le tuina e LALO le tanga vai o tatu atu mana ia foi le seu Tasi le tawalunga mai upolu, tasi tawalunga mai le motele salafai. Le wawa mana ia le paleni leo tulanga ia. Wai te vopea mai ia salafai ia pe ia wa le tulanga na fa pena lava ia tato swai fuanga nei. Ia male upu foi le mele le mo upolu. Ia le foi mo salafai. Mai mo mawina li seu le nei tula le aso. Le mana ia mai o le mama le la wa fa pene tele waso wa asala mana ia le pae mai o le savili angi mali mai o le savili tai nei mulinu ia fa pena foi le au mai moa ia le lava e tofi mali e lava lalo tato fale tapoleni ia e wa fa pito mona ia tato au mata mai mo mawatu fo ia o le ia nei ia nisi foi na malanga mai atu no mamao ia wa mawalunga e lava le nei tai au ia ole wa inga na le lo ia le malai nei tia fau e pe ona sira mai ia le tato atu o halo mai ma pena mai ia nganga I fo mongo tolu ia poli tu malo nganga I fo mongo tolu ia mole la tu fa fianga ia ua Sauniga ia mole nei foi vaenga o le tatou proklame ai fa malo la o le tatou tuno sila fa fonga mata po mai mo te malao ia mai mo mai e tatou fa salonga nei le lava ua o tatou tau mai ia I le fa si uio fa mo nei e ala e tatou fa fianga ia proklame o lo toi ia mole aso mo buri le nei o le tatou tuto tasi pe ona fa amna tuina
Ia, au tā pena pea, ia le tātou vaenga muli nei o le nei aso, ia. Le tūlanga leo le tātou LAUGΑTOGI. Ia o le silea vaenga. O lo o whātalitali fo i ele tō tele. Lenei lava. Wae sewe matau tia fo tūlanga i whailonga tupe, ia ma whailonga o tātou. O le mana yo whailonga, tā penanga fo ia le taitai ma le komiti fo i o tuto o tas. Ia i whailonga sa whapea o na maua au whawhiawhia. Ia e mese fo ia, tātou whailonga i tātou tuunga whautase pi o na iai. Ia wana tele a fo i o vaenga sa LAUTOGI ia o loo tātou vusia o malava. Ia i tā penanga, whamonianga tautupe, whailonga tautupe. Ia o loo whapea o na whatūlanga. Ia ele soa komiti so vatasi o le tuto tasi o nei foi tausanga i pi ona iai. Ia a whai o le whatoa e maua mai a tātou whasalaunga tu sa o le nei vaenga o le aso ia o le taimi nei ia o lo o tālia tā penanga a le tūmālo nganga i whamaunga numero 3 ia o le atou lea la a tawalunga iai tātou whawhiawhianga ia ma le pese whaleanga nu o le nei tuto o tasi ono sfulfa tausanga lua felua ono mai tau atu i le tongi a le tūmālonga ngai whamaunga o le lanu pae ia ma le lanu mumu o lanu ia lewa matua i papula le nei vai aso ase na mata mai lava i aso ia e ofo i te unga o fua ia o tunga pena o ula ia le tato whaasolo le ula fala le ula lopa le whasa tele aina wa aia le teimi o le tātou savali whaalo alo i le asonga fua. Ia. Wai, e le aia se te unga e pito silina au le leina ilo le whao popo atu wai o le whaasolo. Whaasolo a ia ua masani ei tātou. Ia. O le umi o le whaatare tapenanga. Ona e nau ina ia le lei mea uma. A wane i alu ma pe. Ia, pe alu motu. O e tatau lava na matango fia masolonga le lei uma ia. Tūlanga i tā penanga. Ia wai, e awhai fo ia le siva, e awhai fo le pesa pe a motu. A lea lava le taimi. Ia i tā penanga fo i, wai, ele i whaingofia li. Ele i whaingofia te penanga. A fua atu o pese nei ia masalonga o mai a le lama singa. Lea lawa whaawa o mai lewa o atu aso nai Moamoa. So ele manga o mi a la le pe a. Sawa o isa o kengi era vai nga ia le fiona pare mi awa le kumalo malos ia ko manga pia se os fala le manga mi ale moku mai ole piango pe ka wanga flow le me uma fai nga ia o mai pese de amakanga o ia le ko ngai pese ngai e va pe fa kwa e o so ku le pese va fa kai kai ngai ya son kengi e so ngai o e ko ngara mo ku pese mo mangi ngara le o inga ole kuria i kua. Se ora ngofo ko fora ko pua. So no fo la te pua e pe ona iai. Ia mata po ia le fa fianga ia po pese fo ia le tu malo e pe ona sao ni mai. Ia pe ona mata watu le ua. Mata ona le lei ona ta pena mai ia le au fa ili. Vai ese foi la uta piano, la uta pate. Ia male au se vai pe ona iai ia le ala atu watu i lunga malai ia ile fa fianga ale tu malo o nganga i fo mo tot
fio ainga sa malia kwa. Ainga sa kupwa. Na lango no malu fatkol. A fio mai foi po io la ainga sa mama. Ainga mama. Mama nga yai poku. Ayo la ainga sa ese. Mali se kalenga ya pau. Nga ko le ko kai ko sa ma ko kala. Elo fa ku ma madu man. Ba iya le wa mai. Ayo pe nga ma ko fa ka lo fa. Fa fe lo ya. Mo ayo ma ko fa fe lo ai. Ya wa wa ko fi kala le wa fa yo ka ko wai. Mo ko fa ko. Mo ma wingan nge yas. Ayale kapua inga. Alupe fa lele le kale si fia. Olo kapua ima ya kuwa mamau. Kalo si ama ya so ya kau mangu wa nga uma. Fa kalo fa aku. Lawa fionga le mamadu malo. Fio lawa fionga le kama kawa anga. Lawa fionga kuya anga, kuy maleli fango. Ma le ko swala wi le lua. Malau masio. Fio foi, pa ia mako songo. Le fango sui kofia. Pa fe lo ya. Il ka fa kolu, fa ka wangai, ol malo Samoa. De fio lawa fionga le li palmia. Lawa fionga le lauli al malia koa. Malo fatua. Asi fio foi le mamado la kapingeka filfilia. Fio lawa fionga le fong fikalai al moka. Pal menge o Samoa. Fio lawa fionga le fam sinsil. Male ofiso fam singo. Fakalo faku. Ya fio mayo la fionga le kovanga malukenga kovanga. Sui mamado al moka. De fio la fionga al presidente. Male moka singati. Fa fe lo yaku la fionga al fonga fekalai. Ole moka fongo. Fanga malo kukwila mamua. Malo fa kaile afio mai. Ele mfayo mako kuia. Kuinga kako malo mai fafo. Paia mal mamado le akumu fayo kako mafuka. Pa kaile afio mai. Paia Samoa poko poko. O ko paia mau ko sai le avea. O ko mamalo e kuma pea. Le lava se vave. Fa popo se yoka pe ko ese. Pangana nga ngo sosoak mo kiaro lufa ko ai ko kingo fo de la ma ko de ngo fo de paulo lo fa la vela se e o mai I pa ia o ka ko ko ia le wa pa ia Samoa ko fo ia singa I fuku ia fa ma so ia ka ko pese ia se fa fo fonga ka ko maro ai fa ka yo le wa fa pa ia Samoa ma ka ko maro mai ku kuila ia fa ke kere ia wa fa la vela ve o fo pinge o fo la lo fuku ma ia wo lo fa ku de la na ke ku ai wa ka fesasi ia ia fo yo ngai fo ma wa lu malai ole a langi se pese o se pese ko kong ka ko fa mo mal bala ya sa skami ko va ma ko kala ngien nge vai ngola le nga ngai fo mo ngakolu ko fa va ro filima sa ngoia Samoa o pot. Ngai fmaunga numero 3. Ole a fafia. Thank you.
na ua. O le sia mai li posanga. So se fai ngā mea lava le atunu. E mua lava le viinga i le atua. O le atatou tapu ai atu i le atua. Whātulou I pai o Samoa o potu.
miliona. Whanonoa ino loto. Ona o talalafo. Wa whaina ai tono ainga nu e kalesia. Ai mai se lava o le afianga o le tato malo.
lau whaafonganga, malau sisila. Mangai whamaunga numero tolu, o le atu e fo isalafai. Manu ia tele, le whamana tuina, o le wono sifuma le whātausanga. Dai. O le a tau mawhai atu le taualunga na ngai whamaunga numero tolu. Walau atu le paia o le tātou malo, ia fia mai aina sasa. Ia. Ia whapea tutuila manua, ia o le tātou malo o tasi. Maunga tolu, e kakari apa mulmore, e kakari. Popole o koude waka urungar kako wasurngei. Ia aule yalo ngai fu maunga tolu fa mole o le tavale le fa o lima o le o lo na Ia o le tualanga e pe ona iai, ia o le nau a whaamai a le pese whareanga no. Ia a le i tū malo o nganga i whamaunga tonu. O le te pena le lato a tau walunga. Ia ai olo o whaarangolongo atu i le a fongo le aso.
Ia o le si tau mori mai mua mai. Ia nei mea alofa ia o Sauniga mole whawhiawhianga le tō malo. Tia. Ia. Tau ia foi le whalala. Ia male tele o vai aso. Sa tau mawhai mai mata pena mai ia le pese whale anganu foi le tō malo ngangai whamaunga tolu. Ia. Ia, nai whalolongo atu ia le mamalo le atu no. Ia le nai sau lava ia sosuani tupe ia po fo ai. Alele foi le tau alunga. Ia ele foi le alo fa ailo mai ia mamanino mai ai ia le vale alo fa fo yo. O nai tato malo falolongia le na mua mai lava le me alo fa le malo America Samoa. Ia. Tau ia reo mai mau le tu malo. Sa olele. E me tau la o me alo foi foi le tau wala mai. Ia. Sa olele. Au mai lava le me alo fa lava ia ale malo. Ale malo. E olo va pe on lang si au mai ia au fa fia sa LAUGÄTOGI e fa fia de tutotas. Ia. Ia, wa mawalunga ma nai a foi Lenei Tausaga ile. Vai atu o se sao mai ia tatou Aloā'Ia ia le na malanga mai lava le weekend ia malaso sa ile amatanga foi o tau manga le tatou fa moe. Oi o le simeo le au malanga mai America Samoa le na tuli mai le talolo le stona ia se. Ia, sa le lava no winga ia na o mai le temi lava le na nisi. Ia. Le lava o tatu e whaatasi pe nei ia manisio le au malanga le na. Ia e le wha mai aina o porokalame. Ia mo le tatu tutotas. Ia waba ai le na lava saua ia le foa ia na o fore te metalunga ia tau fai o mai ma lafo ia le seleni ia. Masalo e fo inga ngai whamaunga wa o malima sfuru a. Kiro le whango ngangore na olo ia iu ilea ia leo le alo ia ngai whamaunga tolu ole la tau tau lunga. Au tio mai anu, kako moka. Ka saidi. Ka walumar, kako kuko kasi e kasang. Ya, ulewa, tio mai le tio mai akoa. Tausaga.
Hei, hei, ho! Ia le naua whamai atu, ia le taualunga, le tu mālonga ngai whamauna tolu, ia ile lātou sao fo'i i le tātou tutu atasi, i le lei tai au. Ia ma o whamai a Aloā'Ia ai tūlanga tau whaafia a seu. Ia, sao le lei lava. Taualunga, whaafia ia Aloā'Ia sa whapea o na tapenaina ma whiliwhilia e le komiti. Ia, i au siva o au whaafia, o pese whareanga nuu, e mese fo'i ia o siva maha uru. Ia pe o na taualunga ai, e le tu malo o ngangai whambaunga numero tolu. Ia pe o na mai ale lātou taualunga. Ia, le whaila ua whaile lātou tala whaiu. Ia ona mai ai whaile ma tu ua le malai. Ia ai alo loa, ia le tātou komiti. Ia mo le isi o vaenga tā ua o le porokalami. Se ua whetau i le leila wale, mai au tātou whawhiwhianga Aloā'Ia nei, ia ma le tau asa mai lo le la. Ia, sa oso. Whawhetai lava i le nei tae au, i le ai, ma se timu pa ia maua, lama whai u lava wha moenga te tele nei le tātou malaya tia whau. Ia, au a mata fo na asa mai le la, ia, whai alofa fo, ina i tina mata mama tutua o loo, whapea ona, langi ina ia vi inga fo ia po o pese whaleanga nuu ua lautongia fo le nei tae au. Ia talo whai o le loto nuu lava. Ma le fia whai sao. Ia mese o le wa ai mawalunga fo i le tu malo. Le lato taitai. Ia o lo taitai ia le tato malo le nei vai taimi. Ia mai au lava ona whaatino ia le lei ma mata ngō fie ma ato atoa o mata penanga ina au lava nei ei se whare tonu. Mai le tu malo o ngangai whamaunga tolu le o te walunga i whawhiawhianga o le tuto tas. Ia ma whawhiawhianga se ei le aso nafi ma le aso ngofua le ai lava se au whawhiawhia sa whaale tonu le lātou tā penanga e pei o na lautongi ai po le siva ma ulu po le pese whaaleanga nou. Ia e le ai lava se au whawhiawhia sa whapea o na whaatamala i a lātou tā penanga i pei o na iai. Ela lea ia ua whaamaloa i whailava i tūlanga ia i tā penanga sa whapea o na iai ia au whawhiawhia. Awhio anga me se foi o tu malo le sa lautongia e le tātou komiti o tā penanga. E whawhiawhia le ono seu whātau sanga o le tuto tas. Ia, sa lei seu. Ia, o le sa vai atu pina o mai malava ia le mamalu fo i le kāpeneta ia ai mese nisi o sui o le tātou palemene ia mamalo whalolongia ia e fia ia masa fo i le taualunga si le itu malonga ngai whamaunga tolu ia maua lunga i lava le nei tae au ia o lela e tau wha maea ia upu ia le itu malo ia male mea alofa le tātou malo mole awai mai o le itu malo ia aile i se e atu o tātou wha moe wale wa te ale se fulma le lua ia are tātou po kalame e tauna tāras fulua a mata LAUGΑTOGI mō tau vanga wai e tele tau vanga e sa whatino mai aile i tau nuu mai le tātou tuto otasi Samoa mona whai tami usanga kiukiti wha Samoa umale nā so o mai le solo le sa whai e lena awai umamai ia au alo ta alonga SS lela sa e fai foi tatu tau lumanga i nei mai muli nuu ia la foi fai mai tau vanga ta alonga i tua o le isi la vaenga na so wai pe atu o le tatu LAUGATOGI o tatu talonga SS sa va peo na fatino ia ma patau no wina ia o talonga lava ma ta mirusanga sa fai lava e pati ai ia le tatu tuto tas ia ona nga e tuila ia le fai ungo le porokalame o le nei tuto tas pe a mai tatu LAUGATOGI sa ia au lo mai tau ina lava ia o to apea ia le
Kina mo mai mo tatu malo wala aulia. Ia male tu ai le na ele itu malo to tele o hanga I famaunga. Numero tolu le malai nei. Ia ai aga mai le vai na tolu sa fa pe ona fa ma popo ai. Ia masau ni e to e fo ia tu sa vai. Mau le va mo te va pe malanga va mo de so ia. Ngai famaunga tolu. Seu, ai longa e malanga nei le tu malo. Le pe e te tauana no fo mai e kako fia fakas. Awa ko keo. Sei ko mo vai aso le. Ia le sina tu langa fai le fato ama mai tato fasal launga malo lava sala fai. Malo tapuai. A mese la vai nai tu malo ia na awai mai ala tau au fa fia. Ia maso se vaenga lava na fai sao mai ai tato tu malo mai mo tele sala fai. Ia o tato motu I manono ma apolima. Ia whawhetai lava molo o tau sao se taimi. Whamatu atu, so tau matu parapala. Mai le tai o le atunu. Ia o ia fo i o le tai fono o le komiti awa o tapenanga tuto atasi. E whawhetai ai, ia ma amana ia ai, ia la o tau fo I tapenanga, ma lo o tau fo I sao. Wa ele whai ngofie tapenanga o tupe. E fai ole a o ina o siva o pese ia o tupe faatino e wai ele fai a fua menei e fai ia mea tau mafa ia tuna whapenga I o tonginga ia ole pasese foi na malanga mai ai mai pena sa o lau noanga seu ia ole whawhetai lea ia o se leni e wafoa I nei aso e tau ia ai fo ia le whalalao nei tina matamama tutua ia safa atimu foi ia malo lava le on sai lona ta ule na malona lelei ia o fai wina male manuia pe ia on ta o foi tato I tu malo mai sa vai le sa vala via pe sa LAUGÄTOGI e fa fia e au fia ia le tu malo vai singano lua ia o le I tu malo ia o fasale le anga e lima le sa va pe ona fa fia I la so na nafi ia fa tasi I foi la ia ma tatu au savali se pio savali nei tamaiti a onga tulanga lua le sa mai foi mai savai ia ma tulanga sa fa pe ona mori mauina ia tatu porkalame LAUGÄTOGI de ia le ia fai pu fo I fai pu sa vai le sa mai sala I lua fa fia o tulanga na sa mai fa fia ai io fa sare le angalima ia ma le motu fo I sa vai le sa awai mai ai e au fia ia palau lito I le lato siva maulu ia vai singano le sa ta ua sa fai ia le pese fa le nganu ia I le aso mua e pei ona ai ona I vaenga na le sa ta ua nei ona tatu I tu malo ia mai sa vai ia tiana sa ma fai ona malanga mai ia pe ona ta ua ile I fai ngo fila tu te penanga ona ile ngate malanga mai sa vai ia o nga me sa fai o le fai ngo toninga ma vaenga uma ia ole mai fo ia pia I uporu nei ia ile to ngo fie fo ia ainga po fia lava na fa mau tu e uporu nei ia o isi na vaenga I pe ona ai ia mai se o tatu I tu malo la vai uporu nei le sa LAUGÄTOGI fo inisio fa fiang ole mai tau atu seu ole fa pe mai fa sisilanga fanaia ole ale fai nei le LAUGÄTOGI mo kikiti masalo e iai ni nai vaenga o lo tau whamaea le whalongolongo atu le whaasalaunga le ale susunga a whanaia ia ai peona o whailonga o taware teuteu ia o komite tina ia o tuunga whautasi pau ia ma vaenga na ai peona o le kiwikit Samoa le la tolo pole la tolo LAUGÄTOGI ia masalo le se tulanga na mas fa tau fo komiti ia mo le si lo fia ia nei tatu au taalo ia mas fo o afio anga ma futanga sa fa peona ia inisio porkalame ia le faia ia le LAUGÄTOGI peona ia o le fai unga porkalame le so tu ile foi la lo ia le tanga vai o tatu malo le sa sina lava ile so fua ia le lava o mai tau ina pea ia le angi o tatu tanga vai o malo tu atas
Se upe o tausau foi lo whanoa noa se la uma i le tatu tutu atasi. La malaka ko mafukanga. Pe se mea fia le lota whaatari i lesi aso, ia ma lesi aso tato tau manga. E le ngata foi le mafutanga tato le au whasalalau. Ia e whapea foi le maa ai atu, sangi fia mai o stato watu no. Tangata mātutua o le au talavou. Nai whanau iti. Ia wa maranga mamao mai lava. Ne tai au ele i tai na malama. Ia o saufu ele solo le au matamata. Sa wawali mai ana i tina malai tama ia ma umai lima ona i o lato walo. Ia pe ia lai o pe lai alu se lato ta faonga ale a inga a. Ale o mai nei minu. Smako pawangi o kemi kumu mai ese ma kopi ko hu ngai mlingu ia uma fola ia toe ta ape ko sa ho ma kai ngai amako e ala nga pisa kai ngai amako ora vai ngai ka fa mai weekend Ala si to watu ile ia fo yo le tato to vanga pe ona fa ilo mai ia ia o lo au sia pea ma lava le malosi ia e la langa ai lea mea taulima Samoa. E ono tina matutua mai polu, ma le se fulu fitu mai savai, o le whailonga, e se lauta ala ma le tuspasi, pa mon mole tina ala watulo suafa, ia ona e moe mai lea ilunga nei, ia e pata alofa le lei le kovana, ia matu watulo tuspasi e ave fatioata, teu le yailo maota. Ia o polu, o le fale lalanga, sa o ao matamai ta i le tongo, o tina lalanga o le tausanga, o pasee e lome fitus fulu tausanga. Mais pati, o i pasee e lome famon mole, komitia sa anga si umu, le fili so li tupu, fitus umal fa tausanga. A whaiele o i wha mole a whio mai se sui o le tau komiti te i tau aoina i a whailonga. Wha mole po i ni sui o tatou komiti o omana la watu. Ia leo sauno mai ko vana. A le pikia nei lo tu spasi ia ona ia fio atu le America Samoa tongi ai oilo pasese te fio atu e piki mai lo tu spasi. Komiti sa anga si umu le fili so le tupu fito suma fata sanga so mai ai tua mal komiti a muli panua e so alua ta se sapele fito suma tasi si fanga tauti fitus fulu. Le fili so le tupu. Komiti le moenga, po malole a taua, fitus lima tausanga. A whaia tele maua mai le fasala launga, komiti sa anga si umu, na wan watu, komiti a mulfanua, pa mole, se isu mai ta se sapele ma si whanga tauti. Alo. Si whanga tauti, ia malolo langa. Komiti leon moenga, po malole a taua. Komiti o Kaleula, po wono tuatanga loa, fitus fulu tausanga. Savai, komiti tinam tamai tai pitonu uli tasele fitus fulu tausanga. Sawau matamai tai mai satufia. Mabaenga pai fitus fulu tausanga. Kele soma, fitus fulua tausanga.
Sauni mai tua komiti ngau TAGAVAI, asutasi tui Safia, masalote tali. Sauni mai tua komiti tina mai tai mai tanga, masau aina toilolo, pitu survalu tausanga, Maria Poto Payumu, Malu Sur Maleiva, tausanga toipua. Te loa o tato tina pito siri leo na matua, Malu Sulu Iva tausanga, Maria Poto Payumu, maile komiti tina mai tai tanga. Komiti mai si utu salailua, Paleolo pale baai, pitu su tolu tausanga. Sauni mai aitua komiti tinam tamai tai pale lima, tamalingi taulia, komiti pale alupo, Josefina filo tau finu. Maria Poto se a mais pati o le tina asili lea ona pito matua al tata o pale langa valus fulu iwa tau sanga al soipua. A tai lava Maria. Pala talata mai luma komiti a pale alupo. Komiti tinamata mai tai puapua. Komiti pale alupo. Josefina filo tau finuu. Komiti tinama tamai tai puapua, pai unga mai ai, Elena Paula Maunga, Maria Salani. Komiti Palalupo, Josefina, Filo tau finuu, komiti tinam tamai tai puapua, pai unga vai ai, Elena Paula Maunga, Maria Talani. So mai ai sa wam tamai tai sa ai, fuai pale fautea, leisi lea tina wausia valus fulu tausanga. Malolo sai. Komiti tinam tamai tai pale lima. Tamalingi taulia pitu su tolu tausanga. Komiti pale alupo. Josefina filo tau finuu. Pitu fulu tausanga. Komiti tinam tamai tai puapua, pai unga vai ai pitu sumalua tausanga, Elena Paula Maunga pitu fulu, Maria Talani pitu sumalua tausanga. Sa awam tamai tai sa ai, fuai pale fautea. Komiti tinam tamai tai si panga, nasa peau pitu sulua tausanga. Komiti o iba, vai ula la ulusio. Komiti sapapali, Julia Fiafi, li opoleni, pitu suma tolu tausanga. O i Julia Fiafi, poleni, pamon mole.
vai nasa mais pati mo nasa pe au pitu so 5 tausaga le soifua. Alolo nsa. Tulia fiafi li o poleni o e nei le mauta nei pa mon mole. Ya afaya le ai. Ya batule pa tele la ufionga le. Tena pobana pa tele lava mo la mazena. Ore tato vaenga lua o tupulanga talabou. Lua suma leiva tamai tai talabou. Tais full tolu tausanga ngai tolu suma 5 fa mai aina la to ie mol palenga pepe Lenei Tausaga. Pata mai tai talabou mai polu. Male to asul 5 male motele sala fai. Male me alofa se lauta ala male to spasi. Na wa uman to watu tono to account fa mon moli. Ia vala au palo lo atu. Ia fionga tua olo fluen. Presteno le senate. Pa mon mole. Se e tau aoina. Tato to spasi mol vaenga luna lua. Pa mon mole tina. Ia vala au atu lo suafa. Ona su mai le lunga nei. Komiti mul panua tatu ngafa. Tolu su 5 tausaga. Komiti mul panua. Tauni mai tual komiti le ulmuenga. Sia i malo patangi tau. Tolu su tolu tausaga. Elizabeth Diane Chenkau. Tolu su matolu. Tamon mole tatu talabo ia e. Tamo mo mai lunga i. O ia I tatou vaenga ia fala wasa pa mon mole tatou ngafa o komiti a mulfanua sia I malo patangi tau ma Elizabeth Diane Chenkau ma komiti a leul moenga a kenese to ali ma komiti a falsela komiti a falsela a kenese to ali ia sauni mai tua tatou sui mai sabai komiti a patamea ole falalanga le esa to atele o lau talabou paionia waita patamea fa fonga mai pa top tope mai lumanei paionia waita luasu valu tausaga Selina se mau Yosua tolsu matasi tausaga Linu ese luasu maleiba Elises se fuluibas fumaleono tausaga Veronica Lawano tolu sumafa Ruta Lawano luas fumalemalu tausaga Ana Maria Leopoamo Regina Siwa Waasefo Ole falelalanga lea e yaita to wivas pito isili ona laiti ta isfulu tolu tausaga Salvation Lawano Mamalu Sauni Pati mai e aufia ia e pati a foi ngaluenga ia ma taleni manga va na ia tato sama fanau sama itaio Samoa Daisy malo luasu 5 tausaga ia mapisa amila tosu malua Malo, partai la union ale. Komiti Puapua, Pisa Amila o komiti Patamea, komiti Puapua, Ana Pauline, komiti Alano, Penina Waitas, Samoa, komiti Malai Fanga, Cecilia Ezekia, komiti Avayafai, TEUTEUINA Faraimo, Leona Lesami, Pangasa Kasio, to a fa to tu kamon mole
Ia, angai mai o. Lea e, tūlai ia. Ia fionga tua olo whatata atu lau tō mamani. Mo ele oi Timoteo, Elisabeta Lui, Paulioli mai tua le mafutanga tina, pale alupo, ele me ngoto ai le la, tau si titi, o toa e me alofa. So mai ai tua, ma le ini a sa tawa, mai singano lua. Tene o le maa ma le soata. Telesia Masani. Komiti a Safai, Ofu Maliele, Tamaitai e Lalo Malava, Lalo Fangia e Sera. Elisabeta Lui, peo e. Tau se se titi. Tau se se titi. Tope mai. Poto a e me alofa. Sa taua telesia Masani. Sa fai opu Maniele. Mai taia lilo Mayaba. Alofangia e Sarah. Tai tele la wafionga. Ora la fionga al presidente senate. Ia o to umaia na tu factor presidente to spasi. Ia mantua mai le fionga al presidente. Ia tu pua me avea ele tu pu me teu pea ele. Ia, o le tatou vaenga lon tolu, o le tinala langa ia ia fianga tu mau o le soifua. Ia mo le silafia, ia ina i tatou tinama sa maitai, ia ia fianga tu mau, ia ai o lo whauau pea le saleni, ma le angava au tuina ia ia le tua, ia i tatou pale langa. Kala aua tuai le fionga ia tawali talamo abe, konga pisalai o le mauti pono Amerika Samoa, a mon mole se e tau auina tatou pailonga. Kai mole LAUGÄTOGI. Al vanga le ka kau ya kuma kwao. Ia. So ai bala fa sina ia fianga tu mau soifua, malo langa ina le nei por kalame ala langa ina o lato i sae o ia Samoa, fa mai aina masafa le nei na tato por kalame la sole nei o le me alofa se la ta lau tu ina tu tono tu stupe ia matu spasi te suma lunga nei lu lele au le fianga fu talai ia matu watu la tu spasi o kolu pale la langa komiti pale se la no sila va fusuanga si moa li unga lua masi vai leo pau tato por kalame le nei ia e pala wiloa i foi ma tali sapaya e sauta ua foi o tato uso ia ia pianga tu mau le soifua
ia i le TEUTEUINA, ia e mai se foi o whaolaulaina o tatou mea sina. Lusila wa fusuanga, si moa li unga lua, ma si vao le uvao, ma komiti a false la. Pa mole tatou komiti se ei longo ane ma musu ane i tatou sui nei. O savai, komiti pisonu u satu paitea, wa anonga le malie, kau ni mai ai sa awam sa mai tai mai sa Sofia, si pili ke le soma, so mai ai sa awam sa mai tai ngā u sa vai, so wai me risa laivaa, komiti a tanga, Maria Poto Payumu, komiti a Safai, LAUGΑTOGI, ma komiti a Tapuelele, o tae misi popi. Amon mole se ilongo ane tato ngaenga ne a fio mai ngane. Alo sei, va mai tātou tina wha mole, tātou por kalami. O tatou kaenga so ai, matua ua mawa ele tau mawhai le whamanosia, ma le whamaiseina o le whalelanga le ia Samoa, me alofa lua se lau tā lau tu inatu tu stupe, ia male tu spasi. Ia su mailunga nei olo ini upusa, komiti a leon moenga, ia masusana se mau Yosua, o komiti a patamea i savai. Ia idea whaina e tūri mai stangata malosi e watu siaki. E tāri mau mai pē tātou mātutua ma. Siri whaptai o leo whai lolo tū sao. Olo ni upusa, komiti leon moenga, susana se mau Yosua, ma komiti a patamea, Pale la langa e silia mal se fulu to sitasi. Palele. Atali mai stina alea. Te vatu lau teutusi Amerika. Pale la langa e silia mal se fulu to sitasi sa palele. Ol me alofa ono se lau ta la tu inatu tu stupe male tu spasi. Komiti mai mun fanua, se fulu lato to sitasi, su mai sesi ole. Komiti fa mon mole, mar komiti mai patamea, se fulu balu to sitasi. E lo to sitasi mai, apo ile al fale langa patamea, mai se tina malos, e abato to. Patamea, fulvalo, tostas. Tina la langa tele na ia sa falele, me alofa lua se lau ta la matu spasi, o polu, olo ni upusa, fitu, ia sa falele, tolu tositasi, tolu tosilua, tasi tostodu. Olo ni upusa, alo lava. Savai, Elena Paula Maunga, fa ia fa lele, tasi to silua, tolu to stolu. A fa ia le lava al malosi ole tina le bla watu fa mon mole, ia sau se malosi e. Sau auto spas. Alo lava. Pale la langa silia male se fulu ia Samoa fa lele, le tu fa singa o to stasi to silua, male to stolu. Me alofa tolu se lau tala male tu spasi. Upolu, komiti e leon moenga, se fulu male lima ia sa falele, pati mai, le aufia, ia tala masineia, le tauti ngao na ineiti na. Savai, komiti e si utu salai lua, se fulu tasi ia sa falele. Pati mai mo le afioanga o le afionga le suipan mia, le foi o loo taita ia ma wha maite, ia pale langa siona i tung malo.
mai se fo ina le paule o tato kale langa sa penaina tato siapo. Komiti iba se fulu ie falele. So mai se iba fa mon mole lava. Komiti pua ia ole komiti le mawa el tele o ie sa falele luas fun malfitu. Pasi pati mai. Komiti pua sumal fitu ia falele ona mae suwaila ia le ole por kalame ole fale la langa. Tele la fionga. Tai la la fionga mo ta ai no ta. Ponga le. Ia ole vaenga lo na lua. O tato ta vale TEUTEUINA. Peo na paiato le taimi o tato fatal noanga nei. Ta upu o le tato ta vale TEUTEUINA e le fatau vaina. O le faalinga o ta leni mangabaa. Tama whanau ale tu malo. E le ailani fatau wanga faia. O tau aoina le malo, Sauniga le malo. Ia ni mea lo fatupe. Ia talamasine ia ailo tau fio mai. Ma le tau tani wala au mai. Le wala watu ma le fatala ulaatu al komiti o tapenanga. Ia mo le silafia e tailima afe ia tato pailonga mo ta vale upolu ai ono afe savai ia ona e mamau e tuan me o mai aina e simato o motu le vaa man pas. Pono whaawae le whanga mwhale se la lima afe ta la su mai se sui o le pono whaawae whamon mole. Pono whaawae, pale ata wha, su mai se sui o le komiti whamon mole. Li mami nute le ilunga i ito whaafo i siak. Pono whaawae sa lenga tasi, ono afe ta la. Pono whaawae, a ana lofi numela lua, lima afe ta la. Pono whaawae, sa tupaitea, Pono whaawai whale ata wha o i sesi. Te lato e awe tupe komiti. Wha mole te ua se atu te utusi a lesi. Sa ulesi tapa te utusi a lesi. Pono whaawai a ana alo filua. Pono whaawai sa lenga tasi. Sa lenga tasi. Ionga tasala. Pono whaawai sa tupaitea ono afe. Man pono whaawai a ana alo fitasi. Ia, paftai tele le malo le LAU'Ia, so mais pat tele mo tato pale langa, ia mais tato ta vale TEUTEUINA, ia atone o atu Sisigāfu'A wa ausia se lau, ia o pale o ia pale langa tas, tai mo le amnoa. Ia malo le sai malo le langa pale, ia i malo le tato utunu e misfo le tato malo, ia o le o mai vaenga muri. Ia o tātou LAUGāTOGI, ia o Lenei Tausaga, ia o tātou whaanga tama i le tai. Mō Sirifia Lenei Tausaga, ia o leo na toi la langa ai, ia tātou tuunga pau, ia e meise o le tau mawhaile, ia tātou vaalo, vaniue, ia na wha ai oi le tele o Tausaga ua mawai. Ia meise o le tātou tuunga whautasi e peona iai, ia tātou foe Samoa, ma tātou foe Spuni. Ia o le tātou tuunga le neyo, o tātou vani we, va alo na o le lua, va ana mawhaia na resta na mai, ia o le na whātau nua, ia le tātou tuunga, a ia le manato o le komiti, o le tātou teitei fono, o le Tausaga fou, ia o lewa sila mai, ia o leo toe whamaite,
ia tātou vaenga ia o le tō lauloina tongi o tātou tūnga pau, tūnga vaaro, ia vala watu, ia i lausunga le tama, maroro, pensione, ia o le te fono, ia o e kalisia sofatas, ia mole Gaiuli, ia mole tau auina, ia o tātou whaelonga, ia o whafonga mai la tau nei na oi tātou tūunga nei, ia vave mai le o ngā titonu, e se fōi mātaina, ia o tātou tūunga, e toa lua i la ua, na oi le tūunga va alopo vaniwe, ia paua i o va na maua. O le tūranga lua, maua le tino e tupe, e valu se rau tāla, sa vali o le file mū, mai fale la tai, sunga ia kirisi masi ave whiau. Kamoe mai ses. Ia, whaatai. Ia o kirisi masi na sa vali o le file mū, koe whamangaku mai le vaa ia so ia. Ia, ma le siampini, ia o tuunga vani ue, le tausanga nei, maua le tino i tupe, tasi le afe tā la, ma le ipu a Sauniga tātou komiti. Telefoni o le vainu, sunga ia tole a foa i lai ai vao le ataua. Ia, o le kako kuunga ringi. Ia, whaatai, tātou tuunga nei, ka maka mai kai le awa le ofi mai vāti tele ki tonu. Ia, mātanga o fia non whātinoina, o tātou pau, pe on si la fia ongo pau, ia na whātinoina ele tātou tuunga. O leo le ala waku le vaenga to tolu pito i lunga. Ia o lesi vaenga whā, 5 su mai il tātou komiti, ia ea vatu wai lau mea lofa. I le tūranga tolu, ma waina le tino i tupe, afe lua se lau tāla, fanga satu kuala, tuna le ata. Ia mai le talwhātai nei o pia, mau ai le tino i tupe, afe lua se lau kāla, kasi le vaa alu. Ai afe lua se lau tāla, ia, suma i whakalofa i le. O le tūranga lua, mawaina le tino i tupe, afe tolu se lau tāla, please call me lua, ki risi masi mai awa mai whare asiu. Afe tolu se lau tāla. Ia, o le tamā matua lea, na iai le tātou toititi a whare tōnunga i tono le awa, a tai manue umai dau na soifua. Ia, ma le siampini o Lenei Tausaga i tuunga pau, please call me Tasi, Josefa Pelfoti mai whare asiu, maua le tino i tupe afe 5 se lau tāla. Ia, ma le ipu a Sauniga le tātou komiti. Ia, Tausaga fou, koe kāngisi kako pau se tele. Ia, wāle tātou tuunga pau, ia whaatai atu i lausunga le. Kama pensione, ia whaatai tele le amana ia foi o tātou tuunga pau. Ia o le tūranga whao tama whinau, mai keneti luka lui, mai samatau, maua le tupe tasi le afe tāla. Tūranga 5 tautua sa lango, ia o le tamaitai le toa tasi nālu e le tuunga lea, mai tai a le ata, maua le tino tupe valu se lau tāla, ma le please call me tolu, mai whare asiu, maua le tupe pitu se lau tāla. Ia o le tātou whaeunga na, o tātou tuunga o lewa, tātou o mai, ia i le si ui o tātou pāanga tama i le tai, o tātou tuunga whautasi, ia e wala mutuai le suita te whono, ia le fionga komisina, ia tanu vasa, maunga, ia mo le tō laulauina, ia o tongi o le tātou tuunga whautasi. Malo whaftai whanaia, leo wa tātou o mai tātou tuunga whautasi, o le tau alunga voi leo, ma le fua tau alunga o tātou tūtōtasi tausanga taitasi, e ui lava leo o toi la langa, ia e modi ele whaftai le malo i le toi, whaolaola ina o le tuunga whautasi. Tātou o e lua ia vaenga sa vai ina iai, vaenga Moamoa whautasi, po e la au po e Samoa. E ono waa sa mawhai ona TAGAVAI, tātou amata mai le numero ono ua nai te walaua tuai man whaaloalo le ampasa i Apani. I'd like to call upon Your Excellency, Japanese Ambassador here in Samoa, please, you come forward to present the trophy.
tātou foi Samoa, o foi La'au. O le tūlanga ono, ua tūlai mai ai, le fautasi mai le whionga o pia, a pia Sheraton Maroon, pa mole, wai seisi o le kapteni se sumai, wai ia mawaina le whailonga tupe, lua sifulu lima afe tala, ia le ua ngai mai le whionga le kapteni, tūlanga lima, tausala o le vasaloloa, mai le awhionga manono, sa alua manono, malau atu le kapiteni, le sumai, whailonga tupe e tolu sifulu afe tala. Tausala o le vasaloloa, whamolmole. Tūlanga whā, Litorina mai Moamoa. Malau atu le kapiteni o Litorina mai Moamoa. Whailonga tupe tolu sifulu lima afe tala. Tūlanga tolu, tūloi mai ai, le waa sa aloina mtanga luenga e lua, o le tanga luenga o leo leo, ma mtanga luenga o le tinei mu, le malu o Samoa, wha sifuru afe tala. Tūlanga lua i le foi La'au po le foi Samoa, tula mai ai le fautasi, le saa mai le pioanga, mai le motu salafai, le tolo tolo o tamauli. Pailonga tupe whaasipulu lima afe tala. Ma le siampini o Lenei Tausaga i le foi La'au po le foi Samoa. Thank you so much, Your Excellency. Thank you so much. I'd like to call upon Your Excellency, the Chinese ambassador here in Samoa, to come forward and present the trophy for the winner. Mau le champini le Lenei Tausaga i le foi La'au po le foi spuni o tulai mai ai le telefoni o le vainu. Lima se fulu afe tala. Sunga le ataua. Te toe mai se patu tele. Il est champion de Lenei Tausaga, il est foi Samoa, pour le foi La'au. Thank you so much, Your Excellency. Thank you for making it. Thank you. I'd like to call upon the U.S. ambassador here in Samoa. Please come forward to present the trophies for our other long boats fautasi category. Olisia tātou vaenga o fautasi na aloina le foi palani por foi spuni. E ono foi waa o sa tauvai I foi nei. Mo le sira fia foi o le tuunga le nei ia na o foi spuni lava po foi palani. Peita iane o le sa talia le talusanga mai ia a nisi foi o sa ia e mape mawhai o na tauva. Le ala na ave le avanoa e tauva ia ai e maua lava le whailonga po o le consolation prize. Le valau tuai e tūlanga ono, le tausala o le vasaloloa.
le alava sa aloina i le foi la au ona le maua ni foi spuni po le foi Samoa. Tau salo le vasa loa fa molmole. So mai ai ma le telefoni o le vai nu. Wala watu telefoni o le vai nu, sunga le ataua. Maftai telefoni o le vai nu. Thank you so much, Excellency. Thank you so much. I'd like to call upon the High Commissioner of Australia here in Samoa, Will Robertson, Your Excellency. Please come forward to present the trophies. Ile tūlanga whā o le foi spuni po le foi palani. I le tūlanga whā o tūlai mai ai, i le sā mai le whioanga o Pia Sheraton Maroon. O le whailonga tupe e tolus puluafe e tala. Tūlai mai le tūlanga tolu, e sā mai le motu tele i salawhai, Tolo tolo tamauli. Tolu te puru lima afe tala. Tolo tolo tamauli. Thank you so much, Your Excellency. Thank you, Will Robertson. I'd like to call upon the Ambassador, the High Commissioner of Friends here in Samoa, please. Ile tūlanga lua, ile maenga lava leo foi spuni po foi palani wa tūlai mai ai, e lito rina mai la fianga tuamua. Torina, Kapteni. Thank you so much, Your Excellency. And I would like to call upon the UK British High Commissioner here in Samoa. Ia ma o le champini o Lenei Tausaga i le foi spuni ua tūlai mai ai le sa aloina tu whātasi le pūlenga o tinei mūmu whālawe tupu whāposei mape foi le mtanga luenga o leo leo whaalawi loa ai ma whaamarusia ai e tau mo whainga e tau fia o whala au whasaina. Say no to illegal drugs. Le malu o Samoa. Whāsi pulu lima awhe, ia maleipu. Tunga le kapteni. Thank you so much, Your Excellency, Commissioner. Noi mamole tuai le nganga fa malo ma fa tai sa uma sa ma fai ona tau sinio i le Lenei Tausaga. Le o tau sinsila ma mai mo poi i le tau fai ngana malo tu le langa tu fa lola i tatu tu nga va le ngata i pau pau Samoa pa pau va ni we ia va pe foi i tu langa i fautasi.
ia la ua ia Lenei Tausaga. Ia. Manu ole awa ia maua tawalunga no foi matato LAUGΑTOGI ia ile nei aso faftai. Ia sei tu mai te pat sele mo atato au tau vale nei tausaga. Ese foi ia mataina ia fafifianga ia mesi foi ia faanga tama le tai ia o le na tawalunga ai ia le tato fa mo le tuto tasi o le wa tato o mai ia ile va tasio vaenga tau o le tato tu ma le tato wanga no fa Samoa tawalunga ai so se fa mo o Samoa ia na fainga mea i so se taimi ia o lea la fotuloa i lau fionga le minsta se wa muli e mai se ole fionga se minsta ia fiu ia o lo taimi nei Test 1 2. E wha popo ia soua o aso folau e le kua. Ua o le asa ku i whangalilo le kapau o le ala kaua pe kua mangia. Le ongo se furu whakausanga o Samoa. A le ua kepa iula, ua kangai iula. Ua osa i kumu le alofa o le kua ia Samoa. Le atua whawhetai. Ua ea manaia Samoa i lo alofa. E tula ima le whaaloalo. E tautala ma le mingao. E whai ma whafonga tau moli moli o le malo. Le fionga i le taitai whono. O le komiti o le Sisigāfu'A Samoa. Tausaga Aloā'Ia ono. Sao whainga minista. Ai mai se o le komiti whawhoi. Whaleo le anganga whawhetai. E tu so tu maanga i whanua e masani ai. Se taimi. O na sao noa leo le fionga le taitai o le malo. Toso tau matu pala pala. Au le afi o mai matala mai o ao. E manatu lava. Tau ai na u whapai le pai o le maota lea e sa sao mai. I le susu o lau sunga le taitai o le Sauniga. Lau sunga i le TEUTEUINA. Lau fionga i le taitai fono le lau fono fono tele le whakasa. Tainane o le sao whainga mamalu. O tama sao le tala le lei. O le ainga sao le vi. O tau whaiva e wha noi le langi e wama nuo Samoa. I le mai o lau fionga i le tamatau ana. Lau fionga i le au mamalu o le malo Samoa. Le sao whainga le fono suito fia. Lau fionga i le pale mia. Sui pale mia ma le kapeneta. Le fonga fetalai. Sui mamalu o le maota fono Samoa. Aia le whamasinonga. Ma le ofisa o whamasinonga. Paia whaaleanga nu. Awatama maolato wainga matama. Tuau maalatau wainga ile tai ma le vao fono ti. E usonga pule matumua. Aia le maio la fionga ile lutena kovana. La fionga ile plestene o le senate. La fionga ile fonga fetalai. Le tapua inga. Tu la au mamao mai e tato uso i tutuila mamanua.
ua tino i le so, lo tā so tino so toto, e pei o le upu e whai tonga le ia tau o le sā, le ia tau o le taua. Pa ia wha le malo, pa ia wha le atunu a wasua, ma le vai whanua, fofo mai tulangi, tuau ma la taua, sa ole ma le lau niu sa e lua. O pa ia o te tele ia ma le maualunga, o a inga e se fulu, e tausi e whareanga fulu ma le motu sa, tama matua ma toto, a e le leo e le whetalainga e le whareanga fulu. O le a tau ma whai etu se whalolonga, a le tātou malo le fionga le teitai o le malo le pārmia, ma le whainga malo, a ua tātou malo whaalorongia. Petai, o ma le lenga tupo Samoa o mawai e ao a whaalupenga. Tama sao le tala le lei. Alo mai e lau sunga le teitai o le Sauniga. Ile Sisigāfu'A o le TAGÀVAI o le malo tuto tasi o Samoa i le Aso'ofua. Lau susunga i le TEUTEUINA. Lau a fionga le suitai taifono le lau a fono le whakasa. Lau sunga en fatu. Leo le atau mawhaiatu le tātou malo. Leo a whau atu le tausala. Ma le suinga malona tawai. La e atu i la e o le atu nu o le siapo. Le ua whau atu le a Moamoa sa. Le mafu tarisua te mali. Ta isi. Malmo e pilima. O le sua tali sua, o iei le manu fatatele. O le anava tau ave ar tātou whainga malo, tātou e foia, tātou maanganu. Angai whanua o masani ai Samoa. Moli atu, le ia le malo, le maniti o tamali. Ia, whamoli tātou ofisa lai tua sei, tamu whaiana i whalolonga ia e whangaongao le malai. O le tō whālea lau sunga le teitai o le Sauniga. Lau sunga le TEUTEUINA ia en fatu. Ia, ta ailoa. Ai, a vez. Me il tonga lesi au tafa lai faiai, famolmoli. Lau fionga i le au mamalu o tātou malo. O fionga tui maleli whano, alo mai. Lea tau mawhaiatule. Whalolonga o tātou malo. Ua whauatule, tausala, ma le vailolo, malona tawai. Ma mole tātou leitua, au manga leitua, se i whase ese le manufata le malai.
A fai fo ele iole au va ale na mua nei fo spuni se ifsoso ani mai. Leua, fo watu le Moamoa sa. Mole mole dato malu le malo male sa festa se ifsoso ani mai lumanei. Ole sua tori sua. Lawa fionga le mamaru le malo. E wa yele manu fatatele. Ufita yetu le maniti o tamali. Ole to fale ala fionga ile mamalu le tato malo. Ya, peilava na matou failo atu le taimi o fano. O le faalo alo ma volunga le tatou malo aua tatou LALA'Ia. Malanga ma mai matutu la au mai mole. Ono sfurfa TEUTEUINA. Fato fa malia le pai o le mauta. Le ale tatou wanga atu. E tatou LALA'Ia. Lawa fionga ile matua. Pulu matala. Lawa fionga le lutena kovana. Alo mai. Ole fata mali lea, wa fo watu, male tausala. Ole suinga, malona tavai. Toi li liu to falea. Lea wa fo watu lea Moamoa sa. La wa fionga le lutena kovana, la wa fionga le matua. O le sua tali sua, lea wa yai le manu fatatele. La wa fionga le matua pulu matala. E tale fio maputasi. Fio tei maano fale. La wa fionga le matua. Ya tainane le mamaru le launiu na sai loa. Eu fita yetu ile maniti o tamali. O la ta mesina ta te fa me melo yai. O le tau whale a lau fionga le lutena kovana, lau fionga le matua. Lau fionga le matua, te tali tonu lava e te loto tele o na o le fortua. Lea whai ua tā pena le hempa lea. Ia o, tā umafa lava me mea nga osi nei. Ya wale fionga le fortua.
Lau fionga le Palestina o senate. Lau fitalainga tua aolo. Oe na faleanga fulu ia le motu sa. E te wha me melo a wale malai ngā moe na sunu ia le ala fale. O le whainga malo tutuila manua. Leo le atau mo fai atu le fionga le palimia ma le whainga malo Samoa. Lau whata mali lea. Fo watu le tausala ma le suinga ma lona tawai. E mai a fetalo loai le fale lima i sasai ma le fale lima i sisifo. E te tapu lava a wanga ngā moe ma malai o le talu. Le ua fo watu le Moamoa sa. Le mafu tarisua tamali. O le sua tarisua. Le ua iai le manu fatatele. E inga tā o le to'ainga o Amerika Samoa. Leo ufita yetu le maniti o tamali. Le to fale ala ufionga le Palestina o senate. Ufita lainga tua aolo. O fionga tua olo. Ia, o ta pena foi le mea alofa mo la fionga le fletua. La o fionga le fonga fetalai. Ma o ta tutuila ma manua. La o fionga le tau toto savali. Leo le atau mo fai atu. Le fionga le palimia ma le fai ngā malo. Lau whata mali lea o fo watu le tausala ma le suinga ma lona tawai. Ai ngata le afi fio fasina. Ai le afi fio e lala I matua tala. Tau si vatele lau fionga le lau talenga le tau toto. Mai se le mamalu le ala tau ala falafa tuna. Oe le tama tau manu Samoa. Le ua fo watu le Moamoa sa. Le mafu tarisua tamali o le taisi. Ia ma le tā le pai. Le sua tarisua. Le ua fo watu le manu fatatele. E ufita I le ia le malo. Le maniti o tamali. O le tā mesina, o le ia me mea, o le ia te wha pele iai. O le tau whala o fionga I le whonga whatalai. Talai o le tau toto, leo o fau mai. Le toi sifo. Leo o tapena ne foi e tatou malo. Ia le hempa lea. Me alofa mo le faletua e eiro na la ei. Ia maoloa o lo ngausi nei. A fia atina.
ia manua foi o tawhaiva. Ia o lea tātou pāpā veloa. Ia lea ngai whainga tāle, wharasi mai, whainga mālo tutuila ma manua. Laua fionga le tamaitai whai pule. Laua fionga ngā se toto le masina. Lau tō whālea. Tau ina whai tau ne ai mu mawea, tala masina ai. Le ono se fulu ma le whā Tausaga o Samoa. O tātou nuti mea whātasi ai mai se o loto utali wala au. Laua fionga i le li whai pule ia whiu Ioane. Lea ua fōu atu lau tō whā. Alu tātou wha mormole. Ngā se toto le masina lau oi oi. Malu le malo. Ia lea ua fōu atu ia. Le tō whā nā whiu Ioane. Laua fionga i leli whai pule, ia e lua upulou, po laua fionga le tea TEUTEUINA, ia o lau tō whālea, laua fionga mana walofa. Laua fionga i leli whai pule, ape mai, lau tō whālea. Lau fionga le li whai pule, ape mai o le naua, fau atu lau tō whā. Lau fionga le li whai pule, lau fionga manu maua, le o fau atu lau tō whā. Laua fionga luai taua, laua fionga le li whai pule. Fau atu le malai, lau tō whā. Laua fionga kia oli. Laua fionga le li whai pule. Lau tō whā lea. Laua fionga malai o vavau, laua fionga le li whai pule, le ua whau atu lau tō whā. Mātou asu vai wha lalanu, ma mātou wha malulu atu. Le asa sila sila, le tau, e ili pe lau whalavao, e le solo titi, e le au lau pale. Pau se mea ua maua, e sa ilinga le fionga le taitai o le malo, ma le whainga malo, ia uala utali wala au. Ona o lea tātou te whatasi ma le, a fionga le whonga whetalai, a le malo fiti. Tasi o tātou wala ulia whapitoa, ia o lea tau mawhai atu, se whamatalang, se whalolonga. A le tātou malo, i le fionga i le whonga whetalai, le malo fiti. Na speaker. Na speaker ni parlemende. Ni mata ni tu ngalala o viti. Honorable Filemoni Titoko. Embalavu na veinekana, mina valevu na lesumai. Tua na sevu na lailai. Leo la tau mafayatu le fata mali. Kereyemoni nangona.
Ane yalo vinaka. We offer you this tray of food. Signifying hospitality and our shared fellowship in our Pacific culture, to share food, to share our family connections. Leaua, te atumale, suatarisua, prepared for you to take onwards, signifying continuity. Eufitai lei al malo. We present you our fine mats. It embodies dignity, honor, and sacred respect. Ole tau whale ala wawhionga, Honorable Speaker. We also offer you this hamper of local produced for your good lady to take onwards. Maloni, talofani, ulu tokelau. Lela tau mawhaiatu le whalolonga mo lau whionga. Lewa fawatu le mo masa. Ole sua tali sua, ole manu fatatele. Ufitai yetu ile yetonga le maniti o tamali. Ole tau whalea, le o whionga le ulu tokelau. Ia lea whea ua tāpenaina le hampa mo lau wharatua. Lea lea tau mawhaiatu le whainga malo e se whaaloalo. Ia ua le taitai o le Sauniga i le aso sa, na tomua ai whainga mea o le tātou Sisigāfu'A. Ia le whionga le aki e pikopo. Laua whionga mo sese. Anai ale whiau tā i luma. Ia leo wa tā atu le tātou whainga malo e whainga tā o tō whaiva. O le whata mali i le laua whionga le aki e pikopo. O whawatu le tausala ma le suinga malona tawai. E o whawatu le Moamoa.
Mafu tarisua tamali. Tarisua. Ole manu watu ole fata. Ufita yetu ile maniti ya tamali. Ole tofale ala ufionga la ke bigpo. Lausunga le toina, lausunga le taitai o le Sauniga o le Aloā'Ia o le Moamoa pe ona fatinoina le Sisigāfu'A. Lau afionga ile taitai fono le laulau o le fono tele le whakasa. Lausunga le toina pa le mia tau ilili. Alo mai le ala tau whaiatu lau whatamali. Ewa whawatu le tau sala ma le suinga ma lono tawai. Lewa whawatu le Moamoa. Sua tarisua o ele manu fatatele. Ufita yetu ile malo lea. Lausunga le taifono, lau fionga le taifono, lausunga le toina parimia o le tofalea. Fawatu le marai. Ilava una mātou whapaiatu le tūrā wafano. Tau mo whailava o wala ulia le tātou malo. Le ngātou e nau tō wā mamau mai, whai ngā malo, ma tātou whai ngā pāanga. Ia e tainane, e mamalu mai, tama whasau o le langi, malo lato i tuwai. Leo wa fetu i tō fionga, sa se tolu, i o le fono sui tō fia. Leo fionga le papa, leo fionga la ulu, alo mai. Leo whata mali leo wa, fo watu le tausala ma le suinga malona tawai. Ole Moamoa le wa fawat. Ole sua tarisua. Oya ile manufata. Ufita yetu le ya malo. Luego fawatu le malai, le tofala o fionga le papa. Fionga le. Sui al fondo sui tofia. O fionga le laulu. Luego fionga tupua. O fionga le tuya tua. Fionga le tamainga. Alo mai, tau fayatu le tato malo. Lo fata marile o fawatu le. Tau sala male. Mai lolo malona tawai.
Le Moamoa le ua fauatu. Resua teresua, ele manu fatatele. Ufita yetu le maniti o tamali. Le ua fauatu le malai le tofa o lau fionga. Fono sui ar fono sui tofia. Lau fionga tu yatua. Lau sunga le nofo. Lau sunga le male toa. Tama inga. Leo le atau mufayatu. Tato malo. Fata mali le ua fauatu le tausala. Suinga malona tavai. E Moamoa le ua fauatu. Me mafu tarisua tamali. Ora taisi. Mata le pai pai. Sua tarisua o ele manu fatatele. Ufita yetu le maniti e tamali. Le ua fauatu le malai. Tofa lau fionga le tapau fasina lau sukuma le toa. Sui al fono sui tofia. E ui lava ona o whalolonga al tātou malo. Pitai e le tai ai whale lau fionga le tai fono. Komito tā penanga le tuto tasi lau fionga le tai o le malo. Lau sunga le lauli al mali e toa. Alo mai o lau whata mari lea. Fauatu le tausala. Le vailolo malona tavai. Siapo le laei o le atunu. E Moamoa le ua fauatu. Whabewela ma le moe pilima. Le au au ar whata mali alo sua teresua. O iai le manu fatatele. E ufita yetu. Il maniti o tamali, la tamesina. Le ie me mea ta te fa me melo iai. O fionga le taitai o le malo, le ua fauatu le malai, le autofa. Lau fionga ile, moa na vini mua, lau fionga na fonga fatalai o na mauta. Lau pau. Fionga inga tungau ya Samoa. Alo mai ile ala tau mufayatu le. Falo alo le tatou malo. O watu le tausala, ma le vailolo, ma lana sei.
siapo le la e le tunu. Le fa watu le Moamoa. Vevela ma le moe pilima. Le au le fata mali la sua tersua. O ia le manufata. Eu fitaiatu le maniti te mali. Eu fionga le fonga le fono. Le wa fo mai le malai la tofa. Lawa fionga le fama sino sili. Le TEUTEUINA fama sinonga Samoa. Alo mai. Le la tau mafaiatu le TEUTEUINA malo martato fainga malo. Fata mali le wa fo watu le tausala. Le vai lolo malona sei. Fa bevela ma le moe pilima. E mo sale o fawat. Au lo fata mali o sto tersuo le manufata. Ufitai yetu ile maniti ya tamali le malo lea. Lawa fionga le fama sinisini, lewa fa watu le malai la utofa. Ele ngalo lava tae ya tua. Aya tunai. Na tausa tulai le foi awa le taitainga o le tatou malo Samoa. Le aua, te pena le fionga le taitai o le malo. Fionga le palemia ma le fainga malo. Le whaaloalo ma walunga. Awa la usunga le tuilepa, la usunga le alo le mali atoa. Le na se ei mai le nufo le taitai o le malo i tausanga i tele walu. La usunga tuilepa, sa ilele mali ele ngoi. Alo mai, le wa fo watu le fata mali. O le tausala, ma le vai lolo, malona te vai. Ewa fa watu le Moamoa. A vevela ma le moe pilima. Le au le fata mali. Au sunga le tulepa, o iai le manufata. Moli atu, ile ia le malo. Maniti o tamari. O le tau whaalea la usunga tu ilepa, o whau atu le malai. Lawa fionga ile sao na whapito. Lawa fionga fia me Naomi mataafa. Alo mai, leo le atau mawhaiatu le. Teitai o le malo, ma le tatou whainga malo. Lau whata mari lea. Suinga malona tavai. E la e le tunu o le siapu. Whabevela mo le moe pilima leo fawat. Au al fata mali.
tua talsua leo ai le manu o tu le fata. Ufita yetu le ia le malo. O le tau whaalea la o fionga le sao whapito. O fionga whimei. Lea foi e mai le o fionga i le taitai fono e ka le sia so fatasi. E o fionga le tama malolo manu malo. La usunga la fionga i soli. Yo toa inu mali ele lo toa fusina wale tua malana feau. Talo sia Samoa ma ono manu alo mai. Le o fo watule tausala ma le vailolo malana tavai. Pata mali e wala o fionga le telefono e kale seso. Amuia e tama wa malolo manu malo. Pai. Sua terisua o iai le manufata. Ufita yetu le malo lea. O fionga le taitai fono e kare sia so, ia o le tō whaalea, o fo watu il malai. To your excellencies, all our ambassadors and high commissioners here in Samoa, the government of Samoa has the honor of presenting you the traditional gift to honor your support and your continued support to Samoa in recognition of your service and to mark the 64th celebration independence of Samoa. Alomayo lea la tau whaiatu tātou whainga malo. Your Excellency, Chinese Ambassador, lea o te atu siapo le la e o lea tunu. Lua siapo oe malau wharatua. Ia male hempa lea. E yo lua la ei. Your Excellency, High Commissioner of Australia, William Robinson, lea la te atu le whaaloalo mo lau pio. Lua siapo, la e o le tunu. Yeah, and a hamper of locally produced goods. Your Excellency, High Commissioner of New Zealand, CLA, alomai lela tau mawhaiatu, e siapo, ia malhampa.
Le ampasa Japani, Mr. Suzuki. Le la tau fai atu tatou fai ngā malo, yo la e lua siapo, ia malehempa. O le ampasa falani, ia leo le ate atu, lua siapo, ia malehempa. High Commissioner of the United Kingdom, Andrew, leo le ate atu le whaaloalo mo lau whionga. Lua siapo, malehempa. Ambassador of the United States of America, Mr. Daniel, leo wa watu le mealofa mo lau whionga. Lua siapo, malehempa. A U.S. Resident Coordinator, Miss Kala, leo te atu le whaaloalo mo lau whionga. Ia na mātou asu vai whaalalanu lea, mātou whamalulu atu le pai ae. Pai ngā mālo tutuila manua, mai se o tātou mālo whaalolongia. Laua whionga I le au mamalu o le tātou mālo, sa se tolu le whono suitofia. Ai ale tāpua inga mamana ma le mamala. Tau sao whainga o tama sao le tala le lei, tama whaasau o le la. Ia le tua e vai le sailinga. Ua alu foi lunga le kau o le pengsingi ngai vai kau. Ale mātou tatalo a whai e le lava e le tau. Wha lava mai e le tua. O le tatalo o le whionga le teitai o le malo, ma le whainga malo Samoa. A tātou tau mawai, tā la lua tuna mawhata, ia tā mawai manu. Tā toi whete pāi foi manu. Manu tātou te te ai, o manu foi tātou te toi wheilo ai ai. O le tala lea ma le anganga I tumu le whalalo, a whetai. Riu. Riu. Te mangaku kaleinga fiu. Ya, mangana whetalai. Mangaku lewa ngō lei ngai kam whaia koi sa maku whaamkalanga. O le aka o ko ia whamaenga I kairo loko le pa ia maru lewa sao ngai malau ki whau. Wa al whaikau o koko. Wa se kao konga ia sāre pa ia ma le maurunga le maukalea. Ya, mangana whalualu. O le ngaka le awhiwhio lau whenga o le ngaka kofia le kua. A kupu mai o le ngu. Pa ia whare malo. E mai se pa ia le malauria mai whafo. I le aku Pasifika ma le vasa loa. Ya, whetalai. Mga kua lea, piu, tāpai au marasu. E pupu asu amkaranga koko. Ya. Ana whalualu. A pai au ke whaikau. Mai le amakanga le lua yaso. O ngau mangkua I leo le mawaenga le kamaikai o singa ia alo ala la. Ai ulu fia le mauka o au mapo. Ia koko ala wa ai malau sin
sila. Awa lo ka o ko ai au mungu. Ole au mungu e whenang long wai. E au mala, ai ke yange o au mungu. Ala mako whai kau, ma le mo le mau koko. Le a fio mai o whainga malo kuile mamngua. Le fio ako le fionga luken kovanga. Fio ako le fionga le pleskege. Fio ako le fionga le fonga whakalai. A mai se pai o le whainga malo kuile mamngua. A mai se mo le mau kako malo wharo ngia. Ya. Awa mangu le whamo moi o Samoa ku kokasi. Kalenga le toto wal falang ful. Ngai le mako ngunga. O Samoa ia mo on koko. E whawai le kua. E Moamoa le kua. A whai a wai le kua ma wha Moamoa Samoa ku kokasi. Ma whai kaule le ai o whainga malo le fio mai le fionga le palmia. Fio mai le fionga le. Wha msingsili. Le fonga whakalai le palmengi. A meise le alankai le au malu le malo Samoa. Le ai le ngāli. Whainga malo. Mai ai longa urua yaso se ka mai le koe aso le ngai. Koe aso ngai Moamoa. O te whaikaua koko. Wa u mangu me uma te whamoe moe. Hai. I le lofa malanga le leo le kua. Poi la ia le whafkai le kua. Ai le sola ngungu whakamal pō. La fio ako te whainga malo kuile mangu. A mai se foi le mamaru lea ma le walaulia. Whai ngā. Papa au mai. Ia ea te whamanga kuinga lo kukokasi. Mal mon mawinga le maka ngofie. Ia o le whamoe moe o le whainga malo. Pele sa mako whamklanga. Ulunga ia le fio mai le au maru le malo Samoa. Alau fionga le palmia. Lau fionga le fonfkalai. Pai e le palmengi. A mai se pai e maave se esio le whainga malo Samoa kukokasi. Pingalo ale kua. E leo le kaukua mo kaikai. A le kaukua mo le whainga malo ma le ngu. O le mako makamaka le papa au ma le fio mai o Samoa. E a fua mai lava ele, siunga, ingu ma fioanga, se la whai, e mese kumua, le maka ua mai foi, mo le mawingan ngai aso. O se aso ua maka ngofie, i le maka whaikau, le aso ua ula, a ua kingi ko ai le whamoe moe, o le whainga maloa kuin mamua. Whafkai aku le moe manga kungaku i mea lei, a ka lofa le kua whawhalele le ua fionga le palmia. Ia lea si au ke kai o le malo, whainga malo kuina ngua. Siau si aso, ia ngā whaikau leo si ai o saunga ma whangonga lau fionga. E aare wā si au kai o whainga malo kuina ngua. Le mako kalo fiu. Ia, talenga le toto. Le kua, i le fio mai o le au maru le malo. O le kamai whaasau e la ngu. E le ngaka ia ke o kou mua pule. A whapenga foil mungo kele. Ia mat whalang furu. O le ko ngofu ia o le ngu. Au au singa ia ka kanga iai. O le paia ma le malu ngau Samoa le kau a. E le kau whai loi. O mua mapule. O lao kou whai maka whai oi kou sini ngā. Ma ko ngofu fumaisa sa e. Maka popua i o kou whaiwa. Ia le ngaka whainga malo Samoa kukokasi. Ia o le malo. Ia mal soifua. Alo whangia le kua. Nge yasu. A whai ore ka apel whirari, ia, i whapaolo ao lofo le kua. E o kau kalangia te wharoalo mo ulunga leo, whapao ao. Ia le iloa le, pautanga. Leu afu le whiumai le whiunga luke kuvanga, a meise te whainga malo, kuil mamua le whiumai le pleskenge, ma le whiunga te whangwhikalai, lao ko pula lea, lao ko wharoalo, leu maulungai nga yasu. O mako kalo, o mangunga, o mangungei. Ia manguia ka ku aso man fa singa lo fa lo tele fa stai ya o malole petalai o le to fata o moli al mauta le e peiona ele vanga na fa lu lau fa tanga ia fe ai ia lo petalai ngale tau to wale fa le ngafulu le lava o fa fonga mau le fionga le malu o le malo Samoa te nane le fionga le tai o le malo ma le mauta le ia le mātou te talo fo i lea hawhai o whamarieina lau tau sila whai ma vi inga o le tua se taulanga o osi. A walo tātou wāno nofo, ai mai si fo i o malo o fuwa whai mai ne yaso, ma le nei vā yaso, wale aso whanau o le tātou o tunu. Pa wale o si vala, lea ua maua
whamaruru atu, whato whamalia i le auafa, ma le tō wha le fionga i le Prestene o le Senate, na utarainga tua olo, le o maua o sātia le malo, ia o nā nei lava e le ipongisa, ia o le ato o tua i le malo i suiai o na aiwa, la vea i le malae tulou, ai te masani ia tātala wha manua, le au so fititai ma fiti uta whai mai lae whisanga i tua maunga. Ai malingi ai loi mata o le la tina o mata whisanga i o le nau ta inga a ui mai lona tua. Ai tate whialo whani ma tā whisanga i pea. O le tatalo fo i nā Lenei tu, o le tātou nanofo, whāuau o na tā whisanga i pea. Whāfuoloa e le tua le soifua la o whianga le lutena Tovana, le stene o le Senate, whianga le fono malo tutuila, ia ea le au malanga, tutu la au mamau mai, Samoa wa poto ma tātou malo mai fafo. A toi taliu le uto, au ane ia fesi e tua le ala, whālaulao le ala, whālaulao le vasa, whālaulao pe au le ea. Tau nuu manuia au le viinga e fo i le tua. O lau lafo lea, lau ftalainga, tāanga ia whiai. O ftalainga le tau toto. Eu, ia maua se lafo ko whākamakua ia olo laua, umuri apu o ngau, halo lawe le maul fia. E malolo mau mkiu le whakaiaku. Ia, a fitai lewa mau atu lo fonga, si o saena o whai ngā mea o le tānu nofo, e leise me tua i tua, ai lafo mai lo whanonga, ai lei pongi sāre aso le nei, o atu i lo a aole, lafo le whitalainga ia olo, ono lesa tātou mafuta i tu aso mo whanu. Ia o koe wawe malanga o fia vai ele lo makua. Ia, o mako upo la foi fiu, mangue kere wha mo moe koe ngai asu, apkai. Ai tu la tasi pe na tau fitalai, la fitalai ngan toto. Nganga tumul whaaloalo, ia la lafo atui. Ponga tātou aso, wapol kalame o toi. Ia o le na ua mai moa whaafonga mai tātou tinu ua mai a ia whaaloalonga le mawalunga, whaaloalonga le tātou malo, ia mō malo whaaloalongia e pei.
ua ia ne ia te tātou. A le whamanu, ma le whawhitai, e fo i pēa i le tua e au Samoa. Ua tau nu, ma ia whai le ni moe. O leo atu lili le tai, awa le whatama soali e tau tai. O pēau sa mata loloa, ua whati sisina nei. Tātou sunu i la i o alo taua. Ai tātou awel whamanu i le tua. O ia, ua tātou maua i au mai ua malo i le so. O tingi pao ai le uto e pei o le whai vai vai. Ua pafunga foi le ai le upu i le seungangau. Ua tu lima tutula. Pai po se ngaula, pa ua e leo penga launga. O i mangalo ai le apa na isale murianga. Ai tofu ola, le fai o le partu masanga. O le wa to tino le tama na moe le ana. A wa pa ia sa utua fafafa, o Samoa potu. O ma vai na belo lo luaia so bu o le malama. A wa le tua mo lo na lofa tu noa. O fata lolo vai pa ia wa le fai nga malo e lua. Tu tuila ma manua tu mua ma pule mainga. Samoa o poto no manatu lea. Le au leto e asa ina le longa sabi o manasa. E ta wia no asa i taita fola. E tō ai vai mangalo ma vai mai maunga. O le lofo le tua. Wai le so. O le avelo leo. E fai ma fonga tau mboli. O le komiti o le tāpenanga o le tātou tūtotasi. I Lenei Tausaga. Ki oto le whionga sui parmia. Minister kabineta, faululunga mtanga luenga, male au whainga luenga o enga whita i tunga, te tape nanga o wha moe Lenei. Moli atu le mātou wanganga whaftai tele, le pa ia o le au whainga luenga to tofi le atua. Ta au tau whita i tunga mai le amatanga i le urua yasu. Ta tātou mamoli ai la au whunga, e sula le atua malona alofa whasalafa. Ina ia tō manu a wale wha moe o le aso fia. Whamana tuina o le ono sifuru ma le whātau sanga o Samoa. Whamalor te talo, whamalor te apuai, o whamalor le whamanuia. Mamori le nganga whawhetai le i tū vai o le malo na lua. Tu tuila ma manua, la ua fionga la mamalu le malo, tu ia le whano le sui tofia, tai nane tu langa tofi le vase tolu. O le lava ua tepa i ula, ua tango i ula, ua futi a manu ula le so. Tātou whatasi foi ma tātou malo mai fiti, mai tonga, mai tokelau. Mātunu uma, diplomatic corps. Whawhetai tele, i loutou wafi fia mai. Samoa, ia aua nei ngalo. Ina aua nei whangalo a fia i sio na vao le taeao le nei. O le taeao na asa e o tātou matua. Whainga tā ma pua ngā ina i o tā maua le sao le tonga. Le tau wao na whau pao. O le taeao le loto malingi ma le loto whawau ma le toto masa. Ina i o tātou maua se ma lotu to tasi. O lau taeao le nei Samoa. O le taeao na taili le langi. A wale sa ili ngā malo ma le tō pasua. Whai mai nā whanua, wa umao mai o malo. Ai o mai awe le muti e te toa e whātalitari langi se ao lo malo. Lea wa whawai papa i Samoa, whawai i le tua Samoa. Au la le tali o ta matua, talo whai.
Le malo na tau fatu ma tau fau. Samoa. Lea wa ta sapi le fale o puna oa. Talu le lato taulanga na asi mo tatou. Ia ua nei ngalo iola le lato whamoe moe. E iai le whamanatuina wa tatou aulia ma le manuia le ono sfulu ma le whātau sanga. Talu o na tatou tau nuu i le mālotu tō tasi. O le whawaya ta matua o le malo i tangata. Mo tangata ina ia manuia Samoa nei mātai au. Samoa mo Samoa. Ina ia tātou mai whātasi le manu lauti. O le nei Sisigāfu'A ma le nei whamanatuina o lau mālotu tō tasi. Samoa. Tātou tutu whātasi mo se amatanga fau. Ua mawai atu vasa o whewhuri tua inga. Ua mawai atu vasa o matematenga o ananafi. Ua tatau o na iai o tātou tua tātou leto e fia mantua. Ai whai le tai au ula le nei o le tai au fau. Tātou te o mai whātasi ai tai luma. Ina ia manuia Samoa nei mātai au. E pa iai a inga. Ainga tupu, ainga nafo, ainga papa, ma ainga te whaiwha. Tai nane ainga na reiti al malama. Tūnu mua mapule i tuau malatau ainga i le tai ma le waa fonti. Pāwhetai, le wha aloalo i le tāpenanga o le tātou whamoe moe le nei. O le tātou whamoe moe na whauao whaupo. O lea ua iu ma le manuia i le alofa ma le anga le lei o le tua mo Samoa uma. Moli le nganga whaftai tele le tai ai whale. Ia mawalunga o tātou komiti na tāpenanga le nei whamoe moe. E leo le fia tangata i loa por fia misili. E leo pala pala malo fo i o le sairingo malo. Aisa ina nei ngalo. Ina nei ngalo le whataua o le taulanga na whai o tā matua. A o i tae au whapenei. O na tātou manatua lea lofa ma lea ngarelei. Wa tātou tau nuu ai le manuia. O le mātou te talo, alofangia le tua whamoe moenga uma o le nei asu. A whai te talo le whiri ma ta aper whamatsina. Ia wholau i langi mā. Tia whalo warpa ia o tātou malo walauria. Ai maise i lātou uma na poto mai mo whaisao. I le tapena ino le tātou whamoe moe. Ia vi ia le tua i lo tau taulanga osi. Ai mai se lo tau sao taua. Wa iwai ma le manuia le nei tu tōtasi. Tātou tau puleola i le tua soifua. I le lumanai i le tātou auria. O le tātou ono se fulu ma le 5 tausanga. Tātou te whamana tuai pēa ma le nganga le loto maulalo ma le nganga whaftai. Pātu mawina ai lo rātou taritonunga. O ananafi na whauai le so. O lea so foi, e ta pena ai tai au. Tau ina ia manuia Samoa uma, manuia lau whainga luenga to tofi e le tua, manuia le tātou malo, soifua mai manuia. Today, we have gathered one more to mark the end of the celebration of Samoa's 64th independence anniversary. It is the hope of the government that your engagement in various activities of the program has been meaningful and enjoyable experience for all of us. This year, independent activities were designed to reflect the chosen theme, United for a New Beginning. While we continue to honor the past and remember the sacrifice of our forefathers made in building the pathway to independence, we have also consolidated and reaffirmed our culture, heritage, and value that are the foundation of the communal right through our community and unity. Common purposes, resourcefulness, and important for the awakening of the continuation for the best practice for generations to come,
and the legacy to promote in unity. As the chairman of the Independent Committee, I wish to extend our heartfelt gratitude to all our honorable guests for celebrating together with us this significant milestone for Samoan history. Our shared identity, our custodians of the Blue Pacific continent, call the continued solidarity for the genuine partnership and cooperation. We welcome the opportunity to come together to dialogue and appreciate the diversity of our respectful traditional and culture. I thank you everyone participate in the support of various programs for the course of our celebration. Your presence, contribution and support have made this national occasion truly memorable. I especially thank to all the school children and everyone that's been take part in all events of our independence. May your involvement, participation remind you the essence of our independence and what it means to you as citizens of this country. Special announcements to the thank you to the Prime Minister of Tonga for bringing in your compo band and your brass band for the entertainment of our independence. I thank you to all the Samoan diaspora who traveled all the way to celebrate our independence this year. We appreciate your continuous support for your families and friends in Samoa and for your contribution in various areas in the development of our country. To the Independence Committee and Organizing Committee, I thank you all for your effort in leading the preparation of this event. And may we continue to work in unity to serve our people and our country. In closing, I wish you all, our distinguished guests, safe return journey home. Thank you for sharing this important milestone with Samoa as we all enjoy of hosting you all. God bless and soifua mai manuia. After atu saunoa, be foi li tanoa I lau fionga I teitai o le malo, ia ware nei aso mal Paul Kalame, lea ua whaiwina. Ia o le alo mai loa le... Whafonga le tātou tunu I le saunoa ngautu, la fionga le teitai o le malo, ia e tāpunia ma taulungai ia le tūto tasi o le Lenei Tausaga ono spulwha, ia o le nā ua tāpena mai ia le utanga luenga o leo leo, ia wa foi ia le LAUGATOGI whaafiafianga muli ia ma tuina I LALO le TAGΑVAI o le nā ua whaafonga ma mai mōr tātou a tunu ia I le whaangasolonga o vaenga whaewi o le tātou poroklame pe o na iai le ngata I whaalolonga whaale malo le sa whaatinoina ia ai o le saunoanga mai I le tai o le komiti tu whaatasi o le tuto tasi o ia foi o le fionga le ipa le mia o le malo tuto tasi o Samoa ia pei o na whaafonga mai ai lea laua mai mo mai le wanga mai ia le senga foi ia o malo le malo ia mo le LAUGATOGI polo kalame muli ia ma sauni ai mo le tui nei LALO o le TAGΑVAI o le malo tuto tasi o le tātou atunu o le whailo ua mai Aloā'Ia polo kalame ia o le whaapna tui no leona skur whātausaga o le malo tuto tasi o Samoa mo Lenei Tausaga lua afe lua se furu male ono. Ia, malo la vaseo. Ia, taltono wale ei la vase vaenga o le awala aulia. Ia o malo whaalolongia foi mai atu na mamao ma tunu tua oi. Ele io o iai le whaaloalo le tatou malo ele nei tula le aso. E pei ona mai mua mai ai whaaloalonga. Ia matulanga tawaloa lava e masani ai ia le tatou malo. I le whamai aina o whamoe muanga te tele whapenei. E whaifoi o le whaaloalo mai ia o le whaaloalo atu. O le tatou tu ma le anga lava lea ua masani ai le tatou atu nuu. Ia mese lava le tatou malo o se awala lea e whawhetai ai le awai mai ia ma le
malanga mamao mai o tātou mālo mai whafo. Ia wa lea lava na tō LAUGATOGI ia mālo mai Australia o New Zealand o Fiji, Tokelau, o Tonga. Ia o nai o tātou tunu tua oi nei na mawhai o na mole mawina le whamoe ia po le ono sfurfata o sanga o le tuto tasi o le mālo Samoa. Ia lea lawa momoli atuai se whaatau waa, ia po se whaafetai foi, a o se whaaloalo. A le awhionga i le au mamalo le mālo, ia o le awhionga i le pālemia ma le kapeneta, ia ma Samoa wau, ia wa whaafetai ai a tātou mālo whalolangia e ala se whaaloalo. Ia e whaapea foi le tau asa mai, ia ma le tau pati mai o tātou diaspora. Ia, pe ona tamawhai e tala atu ia le tūlanga. Ia o nei vaenga whai upo porokalame whai uia. Ia o le tātou tūtu o tasi o Lenei Tausaga. Me whi ona iai ia a leanga ia tufoi. Ia le sengo malo le malo, ma le tanga luenga. Ia me se whi o le whaili a malo le malo e pe ona masani ai. Ia ile lātou tāpenanga whai u. Ia mo le tui nei fo ilalo. O le TAGAVAI o le tātou mālo tūtu o tasi. Ala le nai pe ona sila vai fo iai, ia au iai lungo le malai, ia mo le whaangasolonga o le vaenga whai o le tātou porokalame, mai lava i le asusale sa amata mai le tātou Sauniga Aloā'Ia i te tālalo iai, porokalame o le tūtu o tasi. Ia, whaangasolo i le asonga fua i sa wadi whaaloalo, tasi ai mwhawhianga i le asona nafi o tātou tūnga whautasi sa iai. Ia, le uwha mai i le so. Se mantafa ia o ese fo ilangona le leitula le asu. Ia wala malama whaai o toe lava ni nai minute ia ona TEUTEUINA ane i LALO le tātou TAGΑVAI o le tuto o tasi o le mālo Samoa. Ia pe ona whaalea lea i foi i le malaiti a whau nei ia ina i aso watu ana i atu. E mana tua ai, ma pine ai le nei onos fulfa tausanga. Te Lenei Tausaga ua saoloto ai si o tātou atu nuu, nai o tātou tangata. Whawhetai ai foi le sao ma le tūlanga le tawasa mai o a tātou tua awa lango mau mai tia sa. Ia le tama whainga le saolotonga si tātou atu nuu, ia mai o vainga masani lava nei a se wantafa ia o nai tātou malo le malo a li i matama i tai komisina, sui komisina lango ia se ia o lava i le loa le au whainga luenga ia mai lātou wa lautongia e whaatinoina ia tūlanga i tūla i whaaloalo ia o whaili ia mawaenga o mana ia mamalu ai lava ia tātou por kalame le leitu la le o uli. O se tūlanga mataina fo'i i le whamanatuina o le tūtoa tasi. Pe fo'i ona iai i aniso tausaga i le mamau atu. Le fo'i na taʻitaʻia e se tasi fo'i o tamaitaʻi. Ia le tātou Ia ole o nisi nā o ia ma le tātou taʻitaʻi le nā ia le tamaitaʻi ia laumata. Ia le tamaitaʻi fo'i wailonga lana ia foi tā leni o le pese. Sa o le lei lava. Lea foi sa avea ma whetu pupula o le tātou tauwanga o le Star Search o le TV tasi. Ia, ma o lea lawa lawa i tele mailana tā leni i ina o le whaile o tātou malu le malo. Ia, nā lawa whaina i ngai show ngā le tātou whaile. Ia, whamai ai foile nei aso.
Ia peona tau fai fa mtala talatu ia winga ma ainga ia mese foi o tanga o va peona fa tino mai. Ia ele fa ile malo le malo. Ia peona sirsira mai ia i tatou tunu. Ia ona ia lato fa fianga muli ia ona alo foi le sauninga o tuina i fo i LALO o le TAGＡVAI o le tatou malo tuto tasi. Ia o mane foi lava nei tula le uli paolo lava ia atonu timu se taimi va solo atu le fiafi ai mo le taimi lava nei ia i le malai nei i tia fau. Ia o paolo malu foi ia le nei vai ngole aso a fa nga solo ai ia le fai wina ia o proclame o le tatou tuto tasi. Se o le aso nei pe wa tumatila le au nanga ale malo pe ona amata mai le tai au ia sao le nei la mo le la to sa ia le fo fa ai we la to la wa ta wa lunga la to ia le nei to tasi ia la to fa alinga fo i la to te unga masani ia le fa ili ia wa ena la to nga le fo ia ele ta le ni le tulanga o lo fa peo na mori mawina mai ma mori fo ile fa malo so tatou watuno ia ile lavu pale pea e mese fo i o le mai mo mai ia i tau mwhainga ia ale i tulauru nei o le tatou malo e mamoli atu tau manga uma o le whaamuna tuina o le onas whawhatau sanga o malo tuto o tasi. Le lama ua tatou o mai ai ia i le whai unga o porokalame whaatulanga ina po porokalame Aloā'Ia o le tatou tuto o tasi e pei o na iai vaenga uma lama ia sa tau mwhai e tuina atu i lo maota malau lawa ma so o se tafu ara nei lau langi o e maua mai ai whaasara launga tu sao nei ia o le ngangare na e pei o na iai ia ina ia mawhai lava o na sila i tauru manga uma ia o le whaamana tuina o le nei fo'i a tuto o tasi mo le Lenei Tausaga. Ia taimi nei seu ia wa toi se fulu minuti o na tale o le itu lai tolu. Ia o le tatou porkalame foi o lo fut patulanga ina o le tale lua sa tatau aina tuina i LALO ia le TAGΑVAI o le malo tuto tasi o Samoa ia e wilia ia tā ua uma ia tūlanga i pei ona wa aia le nei aso. O le porokalame lava ia ma porokalame Aloā'Ia ia mo le tatou tuto o tasi ma le Sisigāfu'A e pei ona iai. Ia o vaenga ia e pei ona mori mawina. Ia muli fo i tatou porokalame a ia i le po ana nei ia o mea masani lava na ia e whaamai ai. Ia ai o le tulango iai. Ia whakapea i whawhianga malo le malo ma le latu o whairi. Pipa pipa pipo, pipa pipa pipo, pipa pipa papa pipa pa, pipa pipa pipo, pipa pipa pipo, pipa pipa papa pipa pa. La belle modi, e ti ho le filiate si le fa maoni. Ia, nana, mantango fie le tāpenanga whai ua mtanga luenga leo le tumatai a eme toala e teru. Ia, nana fo i sa langiina, ia nisi fo i o pese, ia, la wiloa le tātu.
atasi o se amatanga po tatou tutu whaatasi o se amatanga po I tatu maruru puno wa I awa Samo te alofani Samoa uatasi Tanga hou O lau tuto atasi O se amatanga hou Samoa uatasi O se amatanga hou Samoa ua tasi o se amatanga fou i o le sino.
sui komisina. E ona tā mai leo le tātou pese, le atua mamanae tātou pese uma. Ona tā pā leo le sunga li taitai o le Sauniga, le sunga li TEUTEUINA, ia ni fatu le sā. E whai o Sauniga i le tatalo. le whamanuianga whaaustaulanga. O lo whamauina i le tūsia numera i lon tā upe ono, hoi upe luas fulwhae o luas fuluono. Ia whamanuia o e le li, mo ia tausia te oe. Ia whamanamana maina e le li o na whafonga i lunga ia te oe, mano whātu ia te oe. Ia whaasanga mai e le li o na whafonga i lunga ia te oe. Ma tuina atu ia te oe lona manuia. As we are about to disperse from this place and go on our separate ways to meet our destination, let me quote the priesthood blessing from Numbers 6:24 to 26, and I quote, "May the Lord bless you and keep you. May the Lord make his face shine upon you and be gracious to you. May the Lord lift up his countenance upon you and give you peace." Let us pray. Lord God Almighty, thanks for blessing of our nation as the celebration of 64 years of independence now come to its finale. Bless our brothers and sisters who represent the Pacific families and abroad for their presence amongst our midst. It means dearly to our people. Guide their journey back home. Bless our American Samoan brothers and sisters. May this brotherhood and sisterhood remain and maintain for as long as this world exists. Bless the leaders of our nation. May your knowledge and spirit
guide the decision making together with the support of our people to uphold the truth. Samoa is founded on God. Bless all Samoan here and abroad. O le alofa tūnoa o le ri le atua no tātou tamā. Le alofa siri ese o Yesu Keriso le ri ma le whaola. Ma le mafutanga whai pēa ma lau whio a nganga pa ia. Ia ilunga leo I mātou ma lau whana uma I le lalolangi. O nei, o aso uma. Whaavavau lava. Amen. Pafta yatu lau sungaili. Toina te tai Sauniga. Samoa ia o le ua whai umanuia. Tau lumanga umam Paul Kalame. Molo was whanau onos fulfata usanga melea. Ia o maia ni whamunia te tele salua. Mo le tua o le ua whai uina. Ia tāpenanga umo Lenei Tausaga ipip. Hipip. Whamunianga mo tātou malo. Ina ia whalau manuia ipip. Whamunianga mo le tunu ipip. Soifua mo ia manuia. O le nau a whaafonga mamai moa tātou a tunuu I le Sauniga mulimuli ea mo le whaamai aina o le tātou a tūtou tase pe o nei ai. E ala I le tui nei fui lalo o le TAGΑVAI o le tātou malo tūtou tasi. Ia ma whaamai ai ia porokalame a whaatulanga ina. Ia o le tūtou tasi ona su whaatausanga o le tātou malo tūtou tasi e pe o nei ai. Ia I le nei fui whaamai moea me tiana. Malo lo fo ile onu sai ia walo fo ile tamo fai mo moli tau manga umo fa mo mo le tato ye lona fai wina mo mo ia ia tato tau fai fa malo ia ma seu ia ole aganga e fia foi ole anga wa mita foi ele vi inga ma fa tai tato tapau sili langi ona ole puinga ia mai se ole Solonga le lei o le tātou por kalame le nei lava ua tātou tō ai mai ua tau nuu foi I le si ui o le tātou whamoe le nei tolu aso sa tātou whiangai ai e le ngata I por kalame ese ia te talaina ia por kalame whanga solo ia ame se lava le nei aso ua whai ua tini mea uma ia foi ele vi inga le atua ai e mana tua ia le tātou malu o le awhia ia o loo mai moa mai fo I tātou por kalame whasalalau. E mo I ua mai a tātou fufuanga na tātou por kalame I le malai o tia whau nei. Ia ai iai nei isi por kalame whapitoa. Leo lo tutoi le awhia whinei mo le seu. Sa le lei lava o le isi lava e ngata ua ia o le au nanga lava ia le itu lau o le tātou malo e tamo whai pe whai loa ma humori atu tau manga uma. Ia o le whamana tuina o le tātou tūtou tasi. Leo la ia whawhiawhianga su ki whinoi e whaabau pia lava I luma o le luma maoto o le whalo le malo, po le maoto o le malo. Ia me se fo ia o le Sauniga lava po le tau mawhutanga whaai o fo I le whaai wai lava ia le whamana tuina o le tūtou tasi. I tausaga te I tasi. Ia le whaila o le awhapeo na whaatau no wina. Ia I le no whanga fo I le soka Samoa I le apia pak. Ia peo por kalamena ia mo le fiafia nane. Ai mai le no foanga lava nei ia I mule lune ia le ua tamo lunga lo ia por kalame ma le tu nei foi lalo o le TAGΑVAI o tatu malo tu totas ia e mo mole atu ai foi le whakitai tele lava I le mamalo se tātou atu nuu na whaongaina le nei au nanga whatau mai lava I le asu raile ina ua tatala I tawa manga o talonga ia e au mai le asu sa I le tātou talo sanga mo ia e pa ia ina ai matalo sia ai le nei whamoe le aso tātou savali le aso ananafi se ia o mai lava le nei tu la whakitai tele lava mai mua mai le ai se au nanga e ato atoa le ato atoa foi au na nei ia te au ia malo soa tau nei ia manisi foi o sui pasalalau sa matou va lua ia masa matou ngā lulue I le nei vai aso ia ia tu vai malu I puenga I la o tau whafonga Samoa pe a whai wai ai lava se ngangana ua sasi ia au se tautua a se au nanga ua lape la o tau sila ia e tonu lava le tangata e iona manatu ia le tatou au nanga sata mawhai lava e avatu
wale whamaliaina, o la o tau sila ma la o tau mai moa. Ia o alala mai ai foi o tau maota, ia manaha tunu o lo tau alala mpapa awai. Ia whamangalo mai, ia ona nei. Ia manuia tele, ia fuafuanga, o le tātou watunu o le toi le nei afi. Ia whawasili inga le atua, ia ona foi atu le inga le atua. Ia manuia, ia Whaaftei tele, ia manuia tele Samoa Moamoa, Samoa nei, i lau whaafonga, ia i proklame uma, e pei ona whaanga solo atu. Manuia foi, le toengo toi, mo le neiva yaso. Whasoi foi ia, mai le malai tia whau i muri nune.